Ensakia anene rituko rya Jumatano chitariki 3 mutinyi kabere mwaka wa 2022 iyo niyo twiriri bagaria bene goswase studio gukwarigania anda onse asoberete tuchaka monae karuto chageta monae ni twasuka buya twakora rituko gwekaruto chaka murobiri guchakira boni gukichinza gisatu cyabona mambi igo mwanji muri anda onse asoberete twiriri bagaria bene gukwarigania ikiagereka rurabu ne tutorigaiga ni igo rituko rya chaka bwe butambe tokotena rituko nigo riko chaka mambia mugusiga tingiye kengaini kiarigyo bundi kiagaja imbere gutu yaswa mwaye go twiriri bagaria bene gukwarigania anda onse asoberete nyaro ko bamunainte kurubono gukichinza gisatu cyabona mambi nyorana muroberio nensakia ekaruto gukwarigania erindo nyaro ko bamunainte kurubono gukichinza chunyurana neri nabo gututumira uchumbe ya gwetera sinamba eyere gora tumayenga kikwabo kiringa kyoto bwatete ngakiora buko chinsemo chino nchirichia maiko matena agotene karbogo kia sinare butarakia abantu baguchikorara sinare abantu bakudiranchi sinare inseterenga na insanjirenga na ini asensengi makurende nduni go twasubirike gene tukuchakiri tukuria uya anasensi yito ya Kenya bali bare county ya Nyamira county ya Migori county ya Omabay county ya Kisumu chi county chonzi emeronkene na isano na ibira sensi yito ya Kenya nigo tukubariga ni mwensi nyara ko bamunaintwe goika umwari nyarana nabo tonyora sensa media Facebook Ndizi TV News sensa media YouTube bagona bako tonyora Ndizi TV News nandi nabo to tweet @Ndizi TV News nekerengeri kyao unabotambiri go tukerganiti ekaro gutuma gwetera sinamba eyera skin yao igo unabotambiri theriane Brighton Makori enje unabotambiri theriane sara nyarange Ontita ekruto kwara ni asenjira yobo ikerano ande tukomanyenga na ali atu kwara ni ria simambi ya bono igo chinsana chiche nyeturabuka voka igo bono mwancho murigereria igo twaswera somoro buri bwensakia bono yomintate ebire ekaroto kwariganiria mangi kigima igo nande mambi ya bono voka nyeturabuka chinsana chichi barimo ko roberia bana gochiase chiskuru bekera abana chianga chibwatari berera singenjo isika kabukendo ngaro gakega kesa ngenjo ebisyo byembura iyo kona konyirira yanyirire tekorobutuko igensene nkendo anyana yo mwancho muri liko soka beka egoti ya gubiya beke sweta ya gubiya anyene chibuti beka asengenjo otebo yeti biya bono obukendo na barongo bwate ebinto bya yabuneke uno egitutata kigikonyore asengenjo ebigoto taito twatara naye kura chinsa 12 twachakire umoroberio beka chinsa isato to hogete twensi ose to changa mugete twensi igo bono mwancho muri ria ndonsi asogo tuligeria korwa abo tutumira kerengera likiawe comment ya uno yomintateba wetrase namba ya SMS eyo era TV yao otubinga insemo kiore ngayo tuligerera tikorwa ngayo kororera umurobiri bwensa kya emambi bune yiga ya bono mashabiki yetu walitokora kamuna timu apana kosa kura chingongo nye chinze muhimanyete bakora wana Kennedy Gisemba tokote bangambia mono sana na andi karibu tuwabaliganire mosoe asomoroberio tuwabaliganire amange arimo rachikonyora kurwega ase studio igo kabamo na into wikomwayo tugwate wethera chinsemo cha Facebook no yomintateba Ndizi TV News ensemo ya Facebook YouTube Ndizi TV News nabo igo Twitter to boisa kweba nabo tweet @Ndizi TV News yakabamo yomoroberio wika omwere ego mwajimbona twakwarigani twegende buna nanore una kwabukire buya nyorana botame go goteitore buna tokonyara kubuguri TV ya ekarora sogo jasike ba okyao nakitoko buna ndora sense media mitandao ogosoari wa swa YouTube Ndizi TV News wa swa sense media Facebook Ndizi TV News erinde kwagendera kubwate meroberi itekia tokonyara kubuguri TV ya okuru nyomba ekaroko gende okyao nabo simu yao kubuguri kwanyara kogosoa semitandao kwanyara kogotobwati buya gwatoma uchumbe yao twanyora senjera ya bene hindu buna toko enyora iga nigo toko yesoma go chasurigo kwira na turutuma kurigina check ya keigo akikwabokire litukira kwalchakire kero chitari kibero mutienyu kabere mwaka bwe 2022 kero mwaka yo bwata mangana mange nyorana no mwaka siasa negendrete bandu bajagirwe yakire kuko abantu bajagikoro alignment usando bajagikubwata nabo mabwage siasa nyorana no mwaka yo noro no hore serikali eligere digo chiku implement go sikobe kumuroberi ori OCPC ekero aborokiwa bajagitamatemwe ali agiredi 4 gusama temwa CPC kwene kibune serikali ngo ikiraniro muroberi OCPC nandi kwa rojene serikali rero yabikire miroberi goteya abakenya mbanyara bagushire rino burweri bwa COVID-19 bwerire asemu wasiri gwo bocene mutaikawe atayati abakenya aya mweba buno burweri bwerire burweri bwa COVID-19 bororo asase meti
Kenya gusato semetina tunyato kubwati amaragwa n'amachiko ali abekire gutanga okuranda kw'ebinyi bya COVID-19 hona mange twakwarene lituko lya rero mangana mayina rororo anene lituko lya chimatano twakwanira mangana yegisemigo chigo kachinga kye nto chikoteina topic turakwane kya turajadiliana lituko lya rero turamanga ki na ki CBC itakere ko implemented emergency itu ya Kenya bosemero birikia serikali yabekire gusitakere kobeka iligo kini chisemi ime na isiko ya gusi igo mwanju muriria tatwenda mutumo kumoke gwenda to kwirana turigereri narali airuborito asiga seti chito igo tosuka Mwaje muri na twagate ibone chinga chinan to chikoirana ase chigaseti kwento tarairana ase ali ai robot tas chigaseti oikato chekitorore na ki abanga kimwabokire na kimwatomire uchumbe ya inogo cha ase kuna Naomi Mokezi Naomi Mokeira Mokezi yateana ni gare ime onyare kagotuni kuljinze mo chiri charonga yateana korwa rongai ni gasoire ime yomoroberio garate abuna Ensakia nero na ntutwanjete oya kurukuna Naomi Mokezi kurwa sensemeri ya Facebook na hara kurukuna maskini Victor Bundi maskini Victor Bundi nero yateana osoire asumoroberio yateana onyare kagotuni no ale ime yomoroberio Jackson Makori osinde nera oteana osoire ime yomoroberi chunita nyaboke nere akotebana no ara somoroberi abumbali na Meri Kemuma agotebana yaya na inche na soira somoroberi bwe Ensakia mbia mogoja na ndege ndra gotosemia kira lituko oyakrukuna Meri Kemuma nabanga banyari bagotoma Chospati Onchonga nera otea kurujinse mojidi chia kyamabunda oteana osoira somoroberi inensa Meri ya check Sara batumira se studio baoteana ni soire asomoroberio bwe Ensakia bono tena bachakire amo twe ayinga tiye SMS chatumiru weterase na go sense media Facebook yane weterase nsema ya word Linet mogesa kurejisema cha mangere yotoka ogembo biyama sana soko endra gotebanga no ligirtie Ndizi TV nabayigo nara igukoro kwa Lydia Mogusu nera tebir no ale ase omorobeli mbiyama sana adibina onkeo kurejisema cha machingumbu agoteba dear sister ondi me omorobeli wenza kyambiyama sana kwanya abantu bamachingumbu biyama sana sabali mangende kona kolika na gotebanga mwasoire ase omorobeli emambia bono andi twabaleganire ase njira yogo ikiranuke gima maitega no to korosera litukoli yao maite litukoli ya ngo likororekana mambia bakatebanga siku njema onekana asubuhi igo gotutaite tokolirosere enjira yengi yakigima boigo anyego kweta se kibago kiao boigo tibue bagokora ekibago asingicho mugusi negetinginye kingaini oika ebu atoke oika eroberio ase lituko lya lero gosumna lituko likona guchaka igo na eto tigo magega na gutome comment yao gwetera se namba yesimi yuera se TV yao egetunyare ko batoko gesoma ekatogenda togusuka bosio na Facebook monti kwa magega orocha abandi kona kulikabale ayenki oratigero magega TV Ndizi TV nero bwanzu wo mugusi na nde no bora nyako nyago kobolinga kaito gotoka Notogotoka sepale nene ya Kisumu asamagacha New Brighton apartment akuna otogotoko nyegotete gosanga mwana intwe twakwareganire karibu sana nyana matera obwa tutagetaike gaiga neri tangaso bwatagaiga neri litangaso libiasara litangaso lindelio siria makweli abantu bamitu batonyorire aiga naonka direte wikagaiga ase chabisi cheito egera tokolibekere mbeo likere abancho bonse bagusi andonsi ase babeta TV nereye atingo manyanga nkyo ganyete otarasoa Star Times na otoregari na mbemia ya momerongo kyanda na isano Go TV na otogotoka chimisano na isato merongo ibere na inye na Smart TV na otoregari na Digital TV na bogo search egero nyore Ndizi TV na ero bwansu bo mugusi
igonga ni gotorikirase oria gonte buna ni gaguruko emaskini Victor Bundi isaboke agote ano aro murobere agote emaskini Victor Bundi isaboke agonte yara ne maskini Victor Bundi isaboke agote ano araso murobere mwachimurire tigatogenda chikasete akego turarire narari airu borito litiko liarereka tuchiko guchuteria tuririria mangana mamwamu narari arororo ekero tuguchiko ikororo buna botambe asikaseti gose buna botambe asoko bokwane nigombwate the standard buna botambe nigombwate kaseti ya the standard ase ndocha mangana mulekeire mono anene ekero ndochina ngaki osomori kwe kaseti litukuria ni gamurekere thina kichibese chinyinge chipillion kigo chikoba shared anene asomwa koyo obwechikura Sara soko bokwane gombwate kaseti ya the standard na inja soko bokwane gombwate gazeti ya the Daily Nation kana gote ya gazeti ya the standard ni gendo kemurekeiro mono gosomori kibwe gazeti ya UI to bortori kuria lero na kichibese ose chipillion chibese go chikoba go chikoba gwa ase omwaka oyo bwe election kolengana ne supplementary budget gose enuswe budget gose anene imagine kan ne supplementary budget ni go bono chibese chipillion emiyemo ne meronkebere na isano nemo chigo chikobagwa ase ebinto aho osasigas aho osasi department aho asebone kyombegeriya AEBC kyombegeri tene tobocho ne chimbebe kigo chikwe chipillion isano na chipillion isano na isato nuguta isano na isato na chigo chikwegwa ase Ministry ya Defense yego chikwegwa kolengana Ministry of Defense ni yego chikwegwa chipillion 15 enuguteyemo kolengana ni yego chiko tinyobolendi asensemo ye chikura kerwate the election security kegere chibese chia chirgo chororo asebono Ministry yoba chenu ya iru chibese gosigo chikwegwa chi milioni 14 chinuta kianda anene egerenda te kurwani bureri bwa COVID-19 gosensemeri ye vaccine gose chancho egendete gochigoje ensemeri yobwagaji gose department yobwagaji ni yekwegwa chipillion isano nebere chinuguta isato state of sensemo ya masomo nigo bago chikwegwa ne university nigo bono bago chikwegwa chimilioni isano na chipillion isano na isato chinuguta isano ase kyombekeri gyo kubalikia bali mu ya Teacher Service Commission kigo chikwegwa chipillion isano nemo chinuguta kianda ase sensemeri ende amagana yoboremi anene ase enseri yakire ose jinsemo jirikia kiromora kera nigo jigo chikwe chipillion isano chinuguta isato ingati ya chibesigo chikoba shared osigo jigo sangwa asebone serikali yabe kirensemo chibesi gose obugambi amuri kibuga sitete buna ngaki obugambi bwa Uhuru Kenyatta aho jikorwa chibesi chipillion emiya ya memerongebe na isano nemo jigo chikobagwa go chest department au ilikwenda kibino bokorari gwe serikali ngogendera bole mugano ina bokonyora se page ya 5 nomo ne page ya 5 na kabere ase egasedi ya the standard ase bono muri kyatebiruna kibese nyina gigutumeka anene ase omwako oyo iga ekento gikuna mini budget ose enuswe budget supplementary budget inere gigutumeka sense yitu ya Kenya anene ase omwako oyo bwo bochori oigo mwanchu murigereria ingane iyo na irobulitase gazeti ya the Daily Nation na rengane mwamu ase page ntangani abona se kiombe kia National Airline kianyorire chibesa chinyinge kigima chibilioni 25 nemo nuguta isano ama ne kiombe keri kyobocholi ne chimbebe IEBC kianyorire shilingi chibilioni 5 na isato nuguta isano na isato ase chi department chiri chianyarire ko bachi commento chibesa buno yo minta ikirego kwana ne wizara ya defense boigo ne wizara yobochenu wizara ya treasury ne university education na boigo infrastructure na crop development ejina chichi wizara chanyarire ko bachi commenterwa chibesa kurende chi department nchirororo boigo chanyarire ko bachi go ruselwa chibesa gose budget yaba ya keiwe kolengana ne supplementary budget yiga yaitetiwe ensemo ya fisheries and blue economy nigo ya nyorete chibesa chire chibilioni 4 nuguta isano nemo yutana ko babutambe asengenchobono nigo chiakere tuwe chibesa ensemo ya labor nere nigebwate bilioni ya nuguta isano na ibere isato
ensemo ya livestock nigebwate bilionia ya monu gutaibere nenseme ya correctional services nigebwate chimilioni chimeisano na monu chimilioni isano na mana isatu 603 million nabagensemo ya information communication nigebwate chimilioni chimeisano merongibere na isano na mo 526 million ekero ensemo ya cooperative nerebwate chibas chinke kigima chimilioni mia yemo merongo kianda na isano na isato was 198 million ejina ichinsemo chia chibasa chana tokoba chigo keiwa as budget ye manyekante muna supplementary budget yabwate chilingi chibilioni emiyemo na merongo 3 igo asamangana yo wesomera asobo imekero bwate chingaki na bako soma gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na kabere agaronya alikoba ko wesomera umanyenga department insemo ki ya mentere to chibesa insemo ki ya kera tibu insemo ki ya nyariko bake kwego kelia budget yiga ya supplementary budget umugano yo okonyenyora page ya 5 na kabiri kados ka bosiyata wikasa mangana ya masomo ekarabone page ya 4 yekasiti ya standard muri kitabuna ngamangana CPC anekra bana bajagiro kora matemo CPC ekro yaro kanadebuna practical gose amasomo ali yo gukora practical ni gara mangi okuri kachize gose composition na utatuara amangana ali multiple gose egento kirikia kakuna APCD asoko chora utwara liboli elimo gose liboli aboli kwa makochora li chibu elimo kurwa sama chibu alikuwa alikwegwane kulinde bono nigo yaro kande na multiple choices chibono nigo cheru siwo na abana nigo bajoka chi practical chi nyinge na ande nigo bajikolika manene anene mane karoto kurkane composition bona mangana CPC okorana bona chakire kubwata inse ekra abana bachagete amatemu ayo competence based assessment trial ya chagete wiki ase birasi grade 3 grade 4 na grade 5 ekra bono bachakire kora matemu ayo elikwena kebuna nkokora bali ekero ngokora bana matemu ayo ekero system iri ya 844 egendete kurusi gororo gosegendete go fade out gosegendete kurwororo onyorone serikali yabeke miroberi yabe nilikwena kebuna umuroberi o CPC nkoikiranura sense yito ya Kenya oyuma ikaneze na 26333 oibono olengete buna amangana 844 ngocyari gusira sense yito ya Kenya sebona matemu achakire kera bana bono bachakire mbali multiple choices yo sara ya rusi wororo meto kale 844 nja atwarana umwana akabori uri swali makwegwa amachibu ane ochoreri mukuru wororo kini bono yareka na CPC yigo mwana agwetachira okori gachise okori practical nande umakwelikira yarabye komanyene multiple choices chitayo iga matemo na chagite asi skuru imeyense yito ya Kenya asi grade 3 grade 4 na grade 5 asenjera yamo yogikirani murobori OCPC nanda matemo ya nigara chikobaya ayenginju kigima asamagima yabana abo ngana ramatemo amatangani kigima eri gwikirani murobori OCBC asibirasi bibike abandi bachigo join junior secondary buna ababakira sisano na yamo bagokora igo bachiri go join junior secondary igamatemo ya na ya muhimu osamatemo na yengenjo asaborokiwa nando yorena umwako yo iga abana bali standard 7 umwako yo ngokora baramatemo asomutinyu komi nomo nando yorena abana bali 8 boni ngokora baramatemo mutinyu gatatu yono goikaba ibona barube bange bamanyana umwako yo iga nigo tubwata amatemo chintunde isano ekero grade 6 ngokorere 8 ngokorere form 4 ngokorere na standard 7 ngokora bari umwako yo ekero bono grade standard 7 bagutwara chitamu umwako yo bagutwara chitamu nye ikya ngokura bari nandi bana baro bachikwenda se junior secondary igo asinge faida yo mwana yo motegereri yo murigeri na batoko tebuna matemo na rubereri iri kerege serikali etagete kuchikubeka mangana CPC aikirana senjere ere poronge nane serikali nedigitibna oikumwaka umwaka wa 2023 enomo osamangana bono calendar eirane January ejiko chakane tamwentangani serikali ndata kuroberi nakwenda kibuna CPC ngoikiranira sense yito ya Kenya no kubori na tubwaterane twende kibuna ngaki CPC uchikusuka uchibusyo igo bana baibuli yo no mwaka bwa matemwa no mwaka obwata mangana mangi bino yo mintate bakurusiasa kurwa matemwa nonyena mangana yobo chenonsi kere nsemo omwaka oyiga igubugore tikire gento igo bono aregani abana baino bya bayichinga kichinyororo batebereri bya ekaro bakora matemwa banyora
konyora machibwa maya egero mwana nyari kwegokeria egasi yae gosa masomo aye agenderete gwesomera kerto gusko gochia se page ende ase gazeti ya The Daily Nation mwancho murigereria nigo bona abantu mbaro babwato muchando bugotutura bakuru kwa stammerers on nigo yatugekanira buna abantu abange nigo bakobaburio morembe ase ngencho yaki ase ngencho monto gotutura nigakwira chika kichintambe okwana egiyatagete bona abandi kwanyora ng'ani nigo bakubana chiranchira atarachi gukwana ikiarengereti kwanyora omonto omona chirenchira tawika gukwana a point yae gostawika gukwana ng'ana yaye elia gwenerete elia bangite gukwanira ono molikini gakuboringa aye nigo ko bachinga kichingororo abantu bali bagututura osigo begutubuguma bwa borobokong ase ngencho gututura ne condition nabo mwana ko yenyora gwetera stinchiro molikia goteba gwetera emotional enjira okoiro mwana ogo nababa isoko ba estamara gose anyore ogotutura oko gwetera sa chike giver osabantu bali bakulinda abana igo bono omoliki gakare akobuli abancho baligeria nga ekaro kumerane no muntu bunoyo osekaro bwatu mwana obwate condition iyo gotutura osomwana ole stamara muire ngora nandi kabo malemereri weika akole enganeri aya arengerete gukwana nari nere akuigwa totige konya koba butoliranjira ntolikoremereria bono omwana obwate point aya ari gogotebi gosomuntu obwate ngana ari gogotebi yatoikana nga tali kunyara kuyekura asinga ncho balemereri ntobwati igo muri kibe gazeti ya The Daily Nation agoteba toba balemereri ekaroto go deal n'abantu babwate condition bune yiga yogo tutura amangana yogo somagano yo nabako yonyora ase page ya kabere ase gazeti ya The Daily Nation wesomere ngamangana kia ya makongo bali bagututura bagenderete gwitira imense ito ya Kenya ande karoto aborigwe tobaye chinga kichinyoro kwana kumira umuntu gututura amuntu gutwara metenya saire natongete kiro muntu ke njira yaye ne barigo akirende uikanero mu understand gatobaye chinga omuntu gora gukwana abange toko eminja twenda akobe point teraso kartu usko busia kartu swase magana siasa gusika se de standard nimero geta magana siasa se beja gatano gatatu asebono bari bakomo chumura ibwense urumwe kanyeta banyande bagukaniwa bagatena yaya tikunja komo chumura ibwense anene bari bakomo koboko umukonyi bari bakomo koboko muri wiki amagyo de murera murodinga kuruchinsemo cha central kuruchinsemo osebgo kuruchinsemo cha Mount Kenya nigo bono banyari bakomo moja umukonyi bumura ibwense Dr. William Ruto asanyari baka ukwana obe igoro y'umura ibwense urumwe Kenya sibona baraye banyari bakuboria anene bari bakomo koboko Dr. William Ruto na batige kunya komo checheria umura ibwense urumwe Kenya sibona batebuna chikampeni chitakere gukora no morembe na kero mundu yakire kuko atari kura monde atari komo chionde ekiagare ine yarenchire ya moyo kuendelea ensi yetubusi korengana noyo kabere umubunge ogatanga Peter Kennedy ni Peter Kennedy ni gobona nyarega kuboria barayi bonsi bachamo na kumusika umurayi bwense iri kwenda kimunango kora kintunde cha ibere cyubugambi asamasikani ikiara ni gobanda tokoteamuno kumuramu murayi bwense teri koleta esiko ochasa bakanye kiagara ni garo mukorari bwe serikali nande ni gale umuntu mwa Nyasaye nande ni gale mukorari umuyago cyase ensi yetu ya Kenya igo ni gabarayi abatebuna umurayi bwense natakiri gusikwa anene kero banyarire bakomokia omu bwa Kenya kwanza aseba kwana chingwana chikorekana buna nigo chikomoja umurayi bwense uyu Kenyatta ayo nigo baya kwana tari kuri ora nsemeri ya central kero bayigita sensema uri karau korengana na France Kimemi oyoro mugabana we county ya igatebiruna nerebia murayi bwense neranya kagosikwa abakorera gasi beserikali bose banya bagosikwa nene karotende kwiruburi uja soba chole wone pumwa koyo akarto waswasa mangana siasa kidogo omukonyi bumurayi bwense William Ruto nigarorekanire gukabesa guseko koleta umuruberio oliwo tumegete asobwa mabwana sabwa 2017 koliya chikura ase binyoro ora nigarorekanire nere korosia timu yaye iyo era chikomo campaign ri gosera chikomura gosera chikora enchira chikampeni cha chira besego cha gokoreka wangoiga ntwaro murayi bike makia UDM Raila Odinga orosirie team campaign yaye iyo go cha komo
komororoberia enchera echi campaign chigo chegokoreka asumwa koyoiga ekera choro mugavana we county ya Laikipia Nderitu Murithi kobo monyakirogo we timu eri aye gochiakora igoro echi campaign cha Raila Odinga boigo Ruto nero mochorire o mugavana we county ya Turukana Josephat Nanok koba buno mo director general ase timu yayo gochiakora nganere nkonyorare chikura korwa sekere kenyoro imeyense ya Kenya ilikwene kyabuna obeiro mobui gosobeiro murayo gatano asizense ito ya Kenya igoro chamaberera siasa nigagenderete kuimoka igoro nabana siasa nigo bagenderete kweroberia ondete yotagete gotigara magega olio bwateganga yayo koligyo bora imense ito ya Kenya nigo bagenderete kweroberia kerage goswa ase grassroots goswa asa mashinani na kwene kyanga kero muntu buyake koko na kikiagerero mokonyi bo mara bwense William Ruto nera arorire ngatingo tigara magega oikando sie team oikando sie team eri go chikonkonya go campaign no nyengo chiase ntaike njebuno mokonyi bo mara bwense korengana ne lichiko liekyombe kyo bacholi ne chimbebe IEBC nigo ligoteba buna asekira polling station abantu banchire ko register ase polling station ya magusa asege tuo kyo gwaka chikura n'abantu chimya isano na ibere yani 700 abantu abo na banchire ko register asege tuekemo nakiyeko gera akonyora aseke nyoro ebituo bire binge asengenjo ya scarcity ya mabaga yeli baga abantu bese ko register more than 700 ni chikoba kongo yo mto Brighton gutene na asege tuekemo abantu babegete line ntambe nakiyeko gera abantu 700 boka korengana neli chiko liekyombe kyo bacholi ne chimbebe IEBC na baga ni ko register ase polling station AM igo mwako igo siasa no mwako bwata mangana mange ekera bana siasa bono bakari kweroberia kiandage ikomi kone kyanga kero monto onyare ko baga kumanyikana buya na gweyakera ekoko buya egere goseneche ko mwach bonga point chigoska gucha asensemende mbemono mwanju muri ekero endete kubwati muroberi bwe Ensakia bono mambiri tuko lya Jumatano mbemono asibali baendete gutuma chiuchumbe cyabo ridi bagaka na Mary Kemuma baotano bari asumuroberi bwe Ensakia Keri Esther Karoni Oyego Catherine Kwambuka Dennis Omoro na Naomi Mokezi baotano bari imeyumuroberi bwe Ensakia kera baotana ni gobwa kirebia no nyensege kindeta kego lakini baotana nyasaye oba bwereire goika bono mambikro basubira sumuroberi bwe Ensakia ridi bagaka Mary Kemuma Keri Esther Karoni Oyego na Dennis Omoro baotana ni go basoire ime yumuroberi bwe Ensakia bono mambia toko bakira nambia muno boigonare gaiga kwa Cyprian Marubi kirichense mocha Minneapolis menze ya US bakubwatira na Jared Waro bagotebanga no bali meyumorobilo kigima mbiamono sana tokwanire David Kimori nere shabikirito na Mbeya mukoro chinsemo chiri cha machingumbu yabo Kennedy Gisemba ayuna mashabiki tokoroga nga timu apana kosa asomorobilo bwensakia boiga abantu nabangi bagotulike ro chinsemo au na Dubai mongwana nara kwa Cyprian Ontita lishabikirito kiandege ikomi onari tokoligereria Ensakia nonde bwensi mukenya ndo bwensi asole mwetigo tora atambe nigotole ensengima andi naro kwa Dennis Marubi koro chinse mocha New Zealand omwali bwensali lakini okonyoranga no waligere tumurubulio bwensakia imeya Ndizi TV karo bali no murugyo ya Irene Gesare togwakanga mbije mono sana soko gendera kubwatia umurubulio bwensakia igontorabe bomwanche muligere ntureba abaminto gaiganse ito ya Kenya na gusiya ito Kisi na Nyamira andonse asimo kuligerere korwa nigotogote ngambia mono sana nasingenjo ya ino akieko gara tuikaransetega Keri Esther yathana buya sana kurobo basi nyaboterere amorioka na mama Mary Nyarangi na abana baye my sons abana baye Clinton Afan na Brighton bathani go bari kurense Mary yabo basi inyaboterere bagoteano bale imeyumuroberio karagoteani gari imerioka na mama mwabo Mary Nyarangi amo naba murabaye gusabana baye mura Clinton Havan na Brighton biamono Keri Esther kurujinse mochiri cyanya boterere nense Mary yabo basi kurutuka bosio go ikase page ya kianda se the standard ni go bono yaro kanena okubakana na ukora chikwene kiwaze Kenya kwanza kugwa okurobomo bwa kiama kia NC Msani Mdavadi kiama kia
kia Ford Kenya mosi gutangura no muraibu kiama kia uda wibo igoro mukonyi bu muraibu ense Dr. William Ruto igobona yaro kanina nande na buko bagana kuraji korore kanonoro aya niga akwenekiwa maega yogotwara umusangano yo ime ya Western County ya Nairobi kiwa yaro kanite buna liberera ni gori atindiete karaba rai au bari gukwana karaba rai benis bari gukwana barai be kiama kia uda bari gukwana nigo yama chizogore kanana chimbunda chiamangana njarutira netororo anekero umusubati wa Nchiru ari gukwana amo nomo Senator we County ya Nairobi Johnson Sakaja nigo yaro kanite buna revival yani revival yani yabora kanite buna ukomina na gwaja kororekana ekero kiromonda na tegu yakera ekoko igarokana bono nando bomo bona bora chikubagekana echikogendera uchibosigo murikiwe gasiti yatena yaya akorana mangana abete Westerns gago chikogendera iga nando bomo bwa Kenya kwanza abora chikutware gitire kenene nanda wa chikubagekana ikiara kirumurai orase kiame kyo sasa omobo nari gitiku yakirikoko asinjira yaye mo sase yende gamangana yuna irobo litase gasiti ya Standard ebeji ya Kianda no okoyanyora ekero nande gasiti yebeji ye murekerete buna umo wasiri bwamangana yobo chenu mutai kawe nigobona nyarega koboria chinya gitari cyabanyene kokeya amangana yechibesiri bagusaba ekero abakenya bakogenda kunya service usobo koreri bwamangana yoburwaire bari barwata senseme yo according nere nigate n'abakenya bonsi mbatakiri konyora amangana ya afya gosamangana yobo chenu asiri guri rirense nandi banyore afya gosobo obokoreri bole bwa quality yani bole birengo bigoro enda abakenya banyare bakonyora amangana arama ya buna bono nigarwete example buna procedure ya 4000 ase chinyagitari chia serikali ase kunenda serikali chia banyene kigusaba kibese kigoro mono ase bona abatebri na yaya wikamochiko keya amangana ao ose bokoreri bwino karumro chokei kibese nandi saru nyorena amatukabwa ngo gantwarana kati serikali ekyombe kirya NHIF National Hospital Insurance Fund amo ne chinyagitari cyabanyene ntwarana bakomina nake kunde bagito bakayibwana to serikali cyabanyene cyatena yaya ngo withdraw jire usengoro siji service akini bagito bakayibwana ekaro tutaragenda umutimo komoko mwanchu murigereria engana nero gwakwanira igoro ya Muswati Margaret Wanjiru no mo Senator we County ya Nairobi Johnson Sakaja ekarwanya rtko bakwiranirania ake iyo manyete siasa ani gagocha ekerogie kiama kia UDA kerogie atebire nigo kegocha komo Tanganya Muswati Margaret Wanjiru kurwanirira gwetera se ticket ya UDA nabo igo kiama kia ANC na keroge nigo gitanganeti Johnson Sakaja ucho kurwanirira keroge kikyo governor we county ya Nairobi gwetera se ticket ya ANC lakini ekerere ngan Kenya kwanza nigo batagete konyora oyomo uguchikurwanirira keroge kyo governor kurwa so bwa Kenya kwanza iyo era chiko bakongu ase obwamo boiga ase nginjukire kiama nkibwate preferred candidate bono nichiko bakongwa lakini nigo tokuganya tororengana ki ngakiamangana ayuako ba Kenya kwanza nichigo cha into agreement baro bachoro mugavana oyo mugwetera subwamo bwa Kenya kwanza usinga kiekoba lakini nyore mo chairman wiki ya makia UDA Johnson Mutama na kwana litkuligoro na balikia mangana ase abisi yae akakwa litkulia moisonde akwanite na balikia mangana agateba buna ogocha kwa bamo nebya mebiga Ford Kenya na boigo ANC igo bachira mabuna abasani bali babwate agenda eyemo akiri gene nkiyo kia bekirwe gatigo sese yende yonste yo babekire kokore gasiamo ngabachorenga oyo no mo president oyo no mo konyi bo mo president barabugo bari friends nkwana njiyo chia baikiro koigwana ngabono bachira mabuna Kenya kwanza igo bari independent buno musale na bagocho gwesokia arwanirire obokiro kyo president kurwa sikia makia ANC na Ruto na yarogotene na kurwa sikia makia UDA koboli kiro kyo president bono liswali nchango bolinde esababu yogo chamo etsenga chitoma tichi coalition niko chigo chama chirusyo montoyo mo achiko irukyo bwamo kero kende bwe coalition ngakigo cha yabase obwamo bwa Kenya kwanza no obwamo bwacha kile mbrai rageka getamba kasara lakini tumete na lichiko lilia political bill ndiye to ogocha kwa ama kwebyama igontoro ndorengera timna ogo lichiko likirieta ebyama ngocha ko bunubire bina bikorosyo mo ikyareka bate na Kenya kwanza alliance igo
tayari barosirio bomo ne dina ukiro muntu ona tagete kora pima ngakia agokora igontu kende na gosokyo muntu yomo nando nyina kolengana ni lijiko lya Kenya mokonyi bo murai bwenze Dr. William Ruto tago chikuboli tago bo debut ko tago bo mokonyi muntu nde bwenze igoni ge minute na agenda bo president osa drop a support muntu nde bwenze igobono ituku kanyitore na obo mobwa simura umoja ngakiba gosokya abantu bae no bo mobwa Kenya kwanza na kiba gosokya muntu no bo mobwa oka na boronga kiba gosokya abantu bae na bali bachikwenda se chikura sensemo ya independent boiga karoto gocha samangana ya afya buna gwakebeka bya boigo mwaziri bo bachenu mutaika weli tukuri igoro ni garu etege kure getindi agatebanga bona abantu tigabesoke banyara konyora ichanjo asengencho obwo bamborororonga nande na be variant yende eba isoko so asense to ya Kenya karoto tarakora kurwania yega ya COVID-19 nigatebire birenge bike bya abantu nigo besokere konyora ichanjo ochakera umwaka 2021 goikabona igaturu umwaka 2022 ekere namba y'abantu ose birengo by'abantu bali besokire ere emeronge bere igoro yemia ige kworokinga bakenya ntole sokia tonyal konyora echanje yo ya COVID-19 twetange nigo boigo atebete igoro abantu batugikanete no boroiro boiga bwa COVID-19 gose binyinyi ase bagendete konyora obugwenia ase nyagitari au kulende bone birengo bya COVID-19 gose positivity rate goikalit kuri igoro nigo yasugete goikachi ibere nugutaisano na isato igoro yemia 2.8% igoro chenga nkonya gukinere nande nigatabire nga echanjo ose vaccine nigeri meyense etobwate chi vaccine 20 million chirororo ase serikali yetu yense ya Kenya igona abantu tutale sokia tonyore sindani ya COVID-19 egera tunyara ko batogwetanga igona intubune timu Ensakia nigo togenda tugukurira omugusio itandonsi ya sole esokie onyara konyora chanjo ya COVID-19 teturaenda sense moyende ye studio ekero tokwirana ntogendere go kumanyanga nara liaya airoborito asa magazeti yelitko lya lero Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Nigo bono yakini kirundekerene Nego kurendera Chibicha chinkia Naboigo chinkeno nukukigima Nabogo tonyora Asoro gonkor Bwumugusi Neji kaunti chito etanaine Una kaunti ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori Nechi semo chinde chinyinge Nigo kotonyora Asite kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 Na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao Igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga Ekigo korentera emerubuli emerunge Chinka kichonsi Ndizi TV Ubwensu Uomogusi Wanje tu muziki Wanje tu muziki Umabogani ukamelpa Goko bweterna Ne television ya Ndizi TV Nikigo korentera Umuyigo muritomono Uwawarie Uomogusi Chitariki 10 cy'umutenyo kabire umwaka oyo abanyangera banene kubworogo nkurbugusi buna man pepe sagero kurubonye koniki Rwanda Umwikabo muziki mintwe kwasa international Nemba targeti guchemeremo numubugi ubukanigiata kubworogo nkurbugusi bikundo ontiri Amanyire kimama minkara tagete MC Migi Nakoronyaramba omochigeto gotoka Nyamira Mwane manyanga Bagbago kiabageni goikache Chindagira chikebusi niko chiachi kobaroro una chinsaga enderema rinagu obukima bwobori amabera marurano amanyabwari ebusa nechindagira chindi chinyinge Babe kengero eragere mutu nyore Ebyanda boigone esese Omuyigoyo nigura chake chinsa ikomi chamargoba na boigo nibwatanye emeyega ya Valentine's Eve Ekyonkekyo Enyanginaro Ekyonkekyo Enyanginaro
ntoyo mumugima nechishilingi 500 omuyigoyo nobeye maseyemo ase TV yao ya Ndizi TV bwate tariki tomocha ubwari bwomugusi Ndizi TV ubwansu bwomugusi. Bemano manju muri kero enda tukubati muri Ensakia ne bono mambia kero tonda takurigeria mangana ali airo ure tase kaseto wochuteria ande twaligeria na check to manyesigi non kayoto bwaterite kuru na bono esta combo Estel kombo kurujin semo chiche Mombasa gotena no ole ime Ensakia oine Estel kurujin semo chiche Mombasa County nara kokona linet kirubu kurujin semo chakonate hotena no ole ime yumrobudibu Ensakia hotena obo kirebono mambino nyaka aka abokendo baroro gino ole ime Ensakia nara ukolika kurujin semo chia mangere agoteba koro kwa Lydia Machuki agoteba no aligerti morobudibu Ensakia mbemo sana Lydia okoromuga kori Evans Ogendi mwama igakigima no monge na Jane Barongo batebinga no tolime yumurubulyo bw'Ensakia oyo Lydia machukirisha bikirito na mbeyemo onarete kurigeriri kiandagi 10 agonte iganga na rero tunge bagonkwana ngana ondigerereti ndoligo kweba baba andi mbya mona sokwenda kurigereria Ndizi TV asenyichonero bwansu bw'omugusi ntonyori mwanchu murigereria igoro yeri tukoria y'injuma chitariki 10 dituko nabo mwenyori mwenyori yango mwanju murigereria dituko ria ichuma chitariki 10 umutienyo yoiga nigo chipara chonsi chiritu cha sensemeri ya Camelback kero ikubwaterana na Ndizi TV kero tubwato obwari bw'omugusi ine no mai to obwari bw'omugusi ditukenda liora manyo obwari bw'omugusi ndendo kike kero konyora mabere yekirandi made kirandi rera bantu baja kubeka amabere ekebuyu baja kubeka chichagi lakini alibono ukonyora amabere ari kirandi likombi kabisa ukonyora chinsaga okumabwo kirandi kunigirine kiemba obo sondoto iko chipara chonzi niko jiretu chensemeri ya Camelback bakubwaterana na Ndizi TV asensemeri yobwari ibombogusi iko bwate tariki yago ekaro tuchikumera na sensemeri hando nyoro na litukeri tuchikobara live kurwa sensemeri ya Camelback ekaro digoli kero mundata kitu kubuki ticket ya Sara abeki mabuko ticket ya abeki mabuko mapema asengenje traffic nerororo banta bagusigo banjete ebintu bine biga bikora inyore gekoro kyaba bikora inyora embwa yo mugusi ikoro kare ige ticket VIP ne chiringeri bwa mochioka alafu nabantu regular visitors osabagani babo tambe abakoro chimya isano chioka alafu mbale ngo VIP chisiringi irenga chiribu sana okay VIP ne chiringi chiribu isano chioka ekoro kwenyorera so gwe ikaransa byega to baisa kona komigu igo bano mwancho murigereria karibu sana aseri tukelio lia ijuma chitariki 11 omutienyo yo iga ekerata gukora toro bwari bw'omugusi TV yaito ya Ndizi TV twabwateranire no muboganyo o Camelback tokoretera chindagera chike gusi marabuani matoka motobu risosa enderema emboga obokuma bwoboli obokuma bwaki bwa maemba nando nyore na ebando ne karometane na abante bakubongora chibando kuro kemba bamakweyeka lakini bona abunjika yikire chire kemba okuchikoberibwa cyabe kwechumbi agachumbika sinini ebusano ekari libuti no likaro mwancho murigerere nkiora miseri omoroberi buno yo twakoire libagari abene nande twako areganire ayebuno mugusi oiga babugi chingero bachire nkuma no bakare litukelio yabo mani pepesa gero no agakare omuskinerio bikundo ntire no agakare asomo moroberio yo nabo igo man kyakoro
Man bebe sagero. Huyu na mukwanire internationally. Kwasa. Na migi na wabakare. Na migi championi korojinse mocha chia bravo. Igabo sanna abange bakarase litukeri. Ntoko watekerege ntomete nari turatekerege ndabe tacha litukeri. Igo twatigire gabo obwari bwoka bomogusi na obokare. Litukeri go tokuburi studio itokorugaiga. Tonyetereke Camel Park tokoletera matangazo amangana maye korugaria na matangazo no muroberio boyo minto korkwanga nere papa antivirus chingero live korugario mubaganyo o Camel Park igoto baisa komacha nande mbio sara konyuri montebese o yari nebese ya gocha ku ya gosoera gosi ya gubuke ticket mapema munyuri ngo tweze ali yako akweba mapema VIP tote baneri bweyemo arafu no monto botambe kusabantu babotambe mugusyo ito neshilingi chimesa no choka alafu corporate emesa ne kare y'abantu batano yani bono okoire mesa ya oye mugwira bono kanga abantu batatu mbaro yo mano yonda no yonda chiribu komi bagochiko chiribu komi ibone bakoyoka corporate producer ito neto tai mono metembire to maiti corporate ine liye lakini abanda bakare libo abantu batano nigo chiko bachiribu komi ase bono VIP ebwate irwe yamo na muntu regular bakoyoka regular ebwate chisiringi chimisano choka igo bono igento rakorenge naki book ticket yao kokwatore bill number ego chikotomera gosoko puki kwende yao aseka gitari getambe kokwatore bill number iyo onyara ko puki ticket yao mapema oyenyore onyebeke mubuko ayoganya litukerio nenseri osoe Camel Park dento chako bwali bomo kusi kero to ende jeto nchitoerera kumeto tukatideka nali koruasi county ya Nyamira okona Ponives Aboko korwe county ya Nyamira count 046 hawatana no opportunity me yomorobeni bwenza kimbia mana Ponives Aboko korjinse machidi ya Nyamira yin 046 county ya Nyamira kero tukuskabosia kego sara tonyore na manjumuri umete mitombira utakamanye amanya buna okoliki wakichukura ngogendrede kero togetia matukuma kego moreberi osie kwikaro chikusie ulidariki sano nemo motienyoyo asebono county ya Nairobi nero yanyargi koliki abantu abanke mono kolengana nekyombegeria gitene tobocho ne chimbebe IEPC asebono Nairobi yanyargi koliki abantu chiribu emeronkene na kianda chiribu emerongenge na kianda igo nigo baro change chiribu emerongetano igo bono Nairobi nere tangaine asebono kertoguri county tu ya Nyamira county ya Nyamira nigo bono go ikabono yari kiri abantu chiribu sano nemo chimi sano na isato na emerongo kianda na batano nomo abun bali kiwa se county ya Nyamira igo to mwarno mo kamano ase county ya Kisii kero mwanjumuri nataka kumanya kurwase county ya Kisii nigo bono go ikabono ba yari kirie abakchikura abaya chiribu ikomina kianda go ikabono nigo bali 19000 ne chiribu ikomina kianda kolengana no moriki ose no monyakero go kyombe kya IEPC ose kyombe kyobojo ne chimbebe wa fura chipkati nigatede no kori kyoku nigo kogendeta sebono ase Kenya ngima abantu bali kiwe bali kichiribu chimisano meronkene na batano na batatu emiyemo na batano emiye 188 548,188 people banyare bakoreche bakorikiwa aso chintunde yo sentunde ya kabere asebono aikyombe gigia targeted ozigia targeted kori kyomubaro ubwo abantu chimilioni ibere chinuguta kianda korende ngera ikera bona likikire no so milioni korende nigo banyare tebagusigeto bakenya na besoke na kweli kibuna bakichikura ayo mwanjo maligeria agende tokugocha korwase TV ito ya Ndizi TV sengencho ne chinga kinebiro no toguchwikero moyo bo mangana ya magazeti yeri tukolia lero akero togukwira sense moyende tuchikonyora mangana maya asenchira yobwikera no gento gokora enyorere gazeti yao onyare wesomera asobwo imena mange igombe yamona sengencho wachara kuligeria Ndizi TV togenda sense moyende studio tokoirana na mangana maya senchira yobwikera Ndizi TV.
Mugusi. Ndizi TV, ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nagokorengera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Mambengi anaendo mwancho muligereria karotua umeranira semesa mangana maya korwa semesa Ensakia egera nkumanyia sobo ikera nungana ria yakoregete korwa litukuri igoro oika lituko lia bono mambia igo kabaima ya Ndizi TV nero bwansu bomugusi na iranire egera nkumanyia nararia nje nigo nkoro kwa Sara Nyarangi Ontita abakagerwa batatu nigo bagenderete kurigwa maega yoko moito mugaka oyore tato mwabo w'imyaka 50 nomo korwa sensemo ya Sameta ekinyorokia kia misioli ensemo ya Kisii County gose county ya Kisii omulikito Brian Sagini na bwatoroboti urukura litkuligoro oikabono abasaye batatu gati yabo mu muronya gusira nige gotebekana basoete ase nyumba ya nyagusira gwetere dirisha litukura Jumapili botuko abwase bamutigerete nyagusira chingoma chintindi chemiora ase bigoti amagokona bwego chimbaru abo asaba amate batemete kuminyo kinyagitali kwaliende bakanyora usirire. Sasa asubuhi ndio kuamkia tukasikia ati kuna ngo yangu hapa tena amekatwa. Kukuja hapa tukapata ukweli nyumba imepomolewa. Damu iko hapo, amesachukuliwa mochari. Umati kasema sasa nikutafuta hiyo kijana. Kuna msukiwa mmoja anaitwa Getaro, mwenye alionekana naye akitembea na hiyo jioni. Tukaenda mpaka kwake tukampata kwa nyumba yake tukamleta. Kufika hapa akaanza kusema yeye hakuwa, lakini jamaa anatembea na panga, hata uwezi tuma mtoto kwa shule ama kwa soko. Kwa sababu ni mtu ambaye anatishia kijiji sana. Korengana n'abanyakinyoro nigo mumuro yokorerete isayo abwate chimbwa chimbe na nigo konya bachanda ine na ise mtu ambaye anatishia kijiji sana. Sasa sisi ile tunataka Mr. Matiang'i atusaidie na security yenye inatosha kosi, hata machifu wetu hapa tunaona kama kazi yao hatujui. Kwa hiyo kijana amekuwa anatishia watu hapa, kwa sana haya kidogo anasema nitakukatakata. Unaona sasa vile amefanya familia yao, babaka amekufa juu ya kitu kidogo. Yeah. Hata sisi tumeshangaa kama ni maneno mengine ilikuwa ndani, si wangekuja pamoja waelezee watu wako hapa isiri tatuliwe.
nigo abanyakenyero benseme yuba imugetiye getambukero kyuko sambana gusaria chinyomba cyaba kageru abo gwikira boniga bagetemburana nigo bagendererete kurigigwa. Ndio sasa raia ikakuwa na ikashiko na hasira ikaenda kachoma nyumba yao jamaa tulitafuta siku mzima akakosekana, tukaenda mpaka Itumbe tuende tuulize kama tubewa security kwa hii kijiji. Kwa sasa tuwezi kaa na uoga, jamaa anatembea na panga hata kijiji kila mtu ako na hasira sana. Naomba serikali tusaidie security kabisa hapa kwa hii kijiji yetu. Ili Italian Brian Sagini Isena Chingaki omorobiri bwo kwerikia ogenderete ko bange kwera bono nige na benki kigima yarorekanire kwerikia y'abantu na kiagarire ime county ya Nyamira ekiombe kyo bachori ne chimbebe IEBC kyangeire gotarira enyomba ase nyomba elio korikia abantu abo omorikito kurase county ya Nyamira Job Mangi na watorobotirwa senjira yoboikirano. Ekero amatuko atano atigaire erinde ekiombe kya IEBC gesieke entunda ya kabere yokwerikia gochigwaka ekura abantu abakeberikirie ime county ya Nyamira abantu chiribu isano na ibere timia isano nemerongene na babere na bubuo kaba esokirie kwerikia okubwate ekura naliora chiko choro morayo obubono nabwo tokona gosemina intu abantu nabandi Steve nabato semiri bagototenga ngakibono mubaroro mokeiga sana twagokire sana unabaikira Nyamira koranga abantu ba minto inkyo bakongo muto ikubwatira chikura umate karo bwate kura yao inere gochikogotita mininga ngakyoko chora omorai abamenyi ba Nyamira mbateba obutindu amo nabarai gotaikira ni chira negatia mangana agarire bataigwe sokia bona basaba kure mioyo mbali konyara ko irana gochese getuo bache kobwate chikura kyara batangana ki ichibu tobwate chikura ntobwata ogimamboli go change abasaba kerokende nabo bagukungaina ngaina anda kumbe mpaka likobwata kuleji bana batebyo murayo ndenga naibweka mono ngenga tosere bone ngendo kitu kyabachandire mbabwatera agite basa embara abande sasingina torateba aba gosibe kenywa kidogo abatayigo ikaso kubwata chikura mbasemia abamenyi ba Nyamira babwate kura ase obonge elinde bachore abarai bararete amagenderero ime county ya Nyamira ndocha matuka erire nande ndocha nabota mentu amatuko igatwa yereto bwate ekura nere nkuba yao abantu abasebarabwo agate bawate chikura so bonge nense nale korwa baseme wana saba sae bali batarabwate ekura babwate ekura egera tochoro murai uli totatageti tomorusio uli totagete tomobeka togambe ginko reporter ya Ndizi TV korwe county ya Nyamira Yeteriane Job Maangi na balemi beke merigie chae korwa sensemo ya Nyamache utoka se county ya Kisii nigo bagenderete konyora maigerio igoro yogokora chisegi chiage nkago se chisegi chia nyomba elio gokinia ligesa lia kemerigie chae omurikito Ndema Steven na igeta sensemo ya Nyamache na gutwariganiryo roboti rokobwatia. So we are going to have a 2 days training, just as you have seen, targeting men to equip them with information, adequate information and knowledge on issues of sexual harassment and gender-based violence. Dingane riritegeteri somigu abago somigu na baragani kuri somia sabantu baisiko seri tukoriare ro tuachire ko semina isiwa igoro munatubwena takomanya buya asenka mogaka numungina munatubwena takonie chaya itubia tonyare kurenda engencengi ya kurende chai tobe togorokereria abalimi bande una bakurende chai abo buya gati ya bali bagosiro murobiro na muno bwense bwa United Nations UN Women Unilever T na KTDA Foundation abarengete go ikerie bituo bitano byo kwegera imense ya Kenya. We are very grateful for the KTDA Foundation to have been picked in Nyamache among other factories which are Kianjore in Nyamira, Chelal in Kericho, Kobel in Bomet and Theta in Kiambu. Ekiagaranya bali mbaitu mbai wanaini kuruchi nyumba echa enabera abetetorwa
igo tutagite kubika morembe asiki family kiaito asabarimi baito ikiagera munyemba bwati morembe ntokonyora chai onyemba bwati morembe ntokonyora good quality of tea tutagite Orogongo rwa Gusii rwasabire kugura amachani ya Roseiri Gusii abwase factory ya Nyamache yaoni amachani ekerengo gya insemono getaetanete chisiringi chiri buchi misato omwako etasirira bali ya Gusii. And we appeal to our farmers to make sure that they buy Nyamache and they consume Nyamache tea. Tigango na intu toba abantu bakonyegora. Ekiagere yigira benchere moyoko ni chai yetu. Ni numuna abaremi na intu tobwaterane tigere chai bache factory ekare factory ase gubuya agande chiro atoletere chibesa. Nigobone kiombe gia Kenya Tea Development Agency Foundation gekubwatira n'abalemi korwa senseme ya Nyamache sub county wacha kirebono murobiri bwoko baorokereria abalemi bensemeye chinchera chiabene barane kibinango kora bare chisegi chiegenka echiba bwatogosemeli buna kirachi gokonya ogokina gwekemerigie chai no boni bwaye asenseme ya Nyamache bobasi na Kenya sobwagare. Ginko reporter getaseni kia Ndizi TV kurwa se factory ya Nyamache egotoka imea constituency ya Bobasi ime county ya Kisii Eliatariane Ndemo Steven. No monsao ya makuru ase Kenyorogia Kibabe imeye constituency ya Kitutu Chache South oyo watu machando bwo bonko kuri ndororekanire kubwena niga gusaba basamaria bayakomokonya kugendereria masomae na boigo gukinia ekewa kiaye kyo hoteli tigatonyororo botiuru asenchira yobwagare. Omachando bwo bongo ngati ya marwaire agochanda mwanya bantu bebigori ange byonsi. Ase Kenyorogia Kibabe egotoka se wadi ya Bogisero constituency ya Kitutu Chache South omosae asilieta Costa Mageto nigo abwatetwe no burairo bwo omwaka wechiri wibere na merongevere buna akoerera na rualete omwaka oli wetete 2020 mutinyo saba tarisi na moja wikira bono igana ngocha kwemanya ncheningo omugano one na atebirugu bono ngonya ku understanding Omongina Kalista mamo mwabo Costa yoerera igoro yobogima bwo kolenda omwanoye. Uno mwano yakwanire noyone. Na yana eteire nje muno muigori. Ngwagere getaseni ekegeito Ndizi TV ngambi ya mono. Asenge nje mwachira senge yane. Ocha kondemerio mwano yo muna eresa kurwa muna rwari to kurwara kwaye. Noko na kuokobolia kwa baberabo asabarai no mogusi ibwensi. Muchando tali uwanjo magocha yani gocha accidentally asibali mo tumeka amalia we ko tindia muchando ngo tokoro asibali mo wate birangalie binge muchando ngo tokoro ningane tyo bakonyi barabo asule mono incoming governor Simbarati incoming senator Richard Monyonka ko kan monsire no sina tigete skuru na bwanire ngonya kubwanande ngogani monsire na bango twini no college use polytechnic in college ndira era yana beldres como no gasengo kora ande ngendre kobera igana ande bar na bakonya na chakre kolenga likorwara ngo sabo nde wensi oyo ndigerete se getaseni yeito Ndizi TV igo obokonyi mwana yatagete munyare komokonya gakumo mondu serisiko gaiga anyare ko ende college yaye no gotera ali muna tereta ba MP egere munyare gonkonya egere mororere Costa mabira egere ndote ya bwate anyare goikera na sengenjo kangeire una ncho moibori tingo nyara komera bokuma boigo baziko kolende na nyago tumoka anya sayone ni gongolera so mubaso Mwanchu muligereria bono nara yo omongina Kalista oyule mamo mwabo Costa nero mwana obwatu muchando akebwo bonko lakini onyarire gusanga mona intwe ali agwetera kulenda omwana oye onyoro omwana oye nabwate kirenga gyo kugendera na masomae usigucha gukinia ekegwa kia yabwate kyo hoteli abwasa sabire ogusaba kurwa sababwatania baya gusaba anto bo moyumuya onyare kwa bago swaime na konye familia yo mongina Kalista kurwa Ndizi TV Nsara Nyarangi Ontita.
N'abasaye kurase kaunti ya Kisii nigo batebire buna mbara etia montonde bwensi asobochori bogocha gokoreka asekere batebire buna nigo banarite gotigwa magega kimagenderero chingaki obochori bwaerire omurikeito Mildred Momanyi tigatumanyia mange obochori bwo mwaka oyo nigo bwabereire ang'e abo ase abakoboria ebirogo ao bagenderete gwesokia na kubagania abantu gwesokia na kwerikia buna abakichikura imeye kaunti ya Kisii abasaye nigo besokia na kurwa eng'ana yabo igoro y'obochori ase bagania kwegwa libaga na barobo barae e kaunti ya Kisii abasabe to bagusinga ikaigusiye rochi utatoto chore omurai ogochiko kora gusi ebomuya musikongwa yakorera asengia sana ande totete umuntu achobisi ogochiko sariga asengia akorera totete umuntu okubwatira kuruga absatigire obo governor obo senator nobo women rep totete kobeka kusama kokama kwa ntora tani tora abange sekisi county igobona ni ntuto gochikomata na ande twabwatire chikura ababwatire chikura so bonge mono igobona enerenga tuto gochikoteria basaba itokungo bago chiwakire kura yo governor bago chiwakire kura yo senator bago chiwakire kura yo women rep igobona ontoredi tutu no kubanda twateri na rifero ngo ikarire mbya umusai ndo ko sikisi county gai nako kwana ndwata ikaro yeto kobeka nda sana kia basai waminto tuba mwerekeo basiba to mwerekeo kandi wanda ko chigochi bazabu ngo witabonira gora mapa ya basai umugambi una bateba umugambi kibiri nateba ngwa mwako itokorere gasingia bakate banga kuna basai ngo to chikubeka ora arende bintu no mwako ya karate atorendere bintu chinga kechecho nigo bateba tibali gocha gutumeka bobe mutu y'obochori bole bosio mimi ni kiongozi wa vijana katika mji wetu wa Kisii County. Na siku ya leo tumekuja pamoja kama vijana wenzangu ambao ni viongozi kutoka sehemu mbalimbali Kisii County kusema ya kwamba tumekaa chini na tukaonelea kwamba njia siasa ambayo inaelekea Kisii County, njia yenye siasa inaelekea Kisii County sio njia nzuri sana. Ndio maana tukaamua leo na vijana wenzangu ya kwamba inafaa tukuwe na mwelekeo wa siasa ya Kisii County. Kumaanisha hivi, in the next few weeks, kwa majuma ambazo zinakuja kama 2-3 hivi ama 4, tutawaambia tutakuwa na announcement kubwa sana ya ile njia ambayo vijana wetu wataelekea in terms of viti za governor, viti za senator, viti za women rep mpaka huko chini kabisa. Kwa sababu tumeona ya kwamba tusipopeana mwelekeo kama viongozi wa vijana tutakuwa tunafikia mahali ambapo tunasema tunauza Kisii County. Ingo lipotelia egetaseni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi. Nara yona kwariganiretia semambe yabono korase mesa Ensakia ekeroto ikiromo elio boigo umera na intu nande chikoraga isano na ibere ochiko yanyora yoma yanda mange asenjira yo bwenge kurende tibwe bagotubwate gwetera senjira ye mitandao Facebook Ndizi TV News, Twitter @Ndizi TV News na bagensema ya YouTube Ndizi TV News. Gendra ko baime Ensakia nchini gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Ndizi TV ubwansu bwumugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon korbogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV ubwensu uomugusi.
Osmo Traders Limited ne duka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko ni bintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Umabogani ukamel pari Goko mwaterna ne television ya Ndizi TV Nikigo korentera umuyigo muritomono Wawariye Wamugusi Chitariki kuminemo Chumutenyo kabire Omwako oyo Abanyangera banene Kuvurogo nkurvugusi Wuna Man pepe sagero Kurubonye koni kirwanda Kwasa International Nemba targeti go chemeremo Numubugi ubuka nigiyata Kurwaraga nkurvugusi Vikundo ontiri Amanyire kimama mintara tagete MC Migi Nakoro nyaramba omochigeto gotoka nyamira Mwane manyanga Bagbago kiabageni Goikache Chindagira chikigusi Niko chiachi kobaroro Una chinsaga Enderema Rinagu Obokima bwobori Amabera maruranu Amanyabwari Ebusa Nechindagira chindi chinyinge Babe kengero Eragere mutu inyore Ebyanda boigone esese Omuyigoyo Nigura chake chinsa ikomi chamargoba Na boigo nibwatanye Emeyega ya Valentine's Eve Ekyonkekyo Enyangina Ekyonkekyo Enyangina Numuntoyo omumugima Nechishilinki chimia isano Omuyigoyo Nobeye maseyemo Aseti biyao Ya Ndizi TV Bwate tariki Tomocha Ubwari Bwomugusi New Brighton Apartments Niji nyumba chokomenya ichuchiaga chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chi nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire guikase chi singi chabo chi balcony ichuchire asukunyrembeo ekeruligireti getunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chakirera nkinywirete chingare na boigo chibekire chi wardrobes chicho ni chibabu chubusibiriya nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu bwigoro kigima ase chinyombe chuchire ni gestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko ase chitangi ayatari ko eranga kinjinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 24 na boigo ni yebwate wifi iyutari bwakanira chinse 24 ni gabwate libagalinene asura nyarego paki gari yao chinyombe icho nigo chiri ase highway ya Kisumu busio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti isano na ibere isano ibere yemo ibere isano na isano na ibere gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyomba chekerero asoko menyekerero.
Mwancho muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii. Kurwa Ndizi TV Ensara Nyarangi Ontita. Tena batambe Brian Sagini isena. Timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichigwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwira chigame cyabo kunyara gusikigu mutu ili taliane Ndemo Steven ngo reporter yene gataseri Ndizi TV kurwa gaiga umuchokeroka ili taliane Mildred Momanyi. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga. Oreya. Chinigikero cyumugusi no murobyo bwegekoro cyumugusi oyore nekirenga ikigukumanya chimbwe cyumugusi chinyencho chinsoni amunoboroso bwomwenyagitinge yo bakomanye nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyumungo mwaka wachegesa mwakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansa nabandi ari nyumba manyasa ba karansite naro komya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuraria Vincent Onyancha nigo isaransire n'abamanyi bekigusi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokurigerera mange tokwana mange kero togukwanira igoro ye chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso setunde baba ngae tenga kindoke moiwe kire mambia jama tuko yiwike gochakira Jumatatu goika ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV Bona botambe to gochakeri ritukuliao ase ogwansu tumede na manga koraganire kuritukulia igoro no tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara no mete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada na ki tiganda sokie gerogo isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamin D ne bwate ona entwe manjo murieri ntura gotika maiga imana ntuno to kwa vitamin D gete vitamin D murubyo no yo mubuka ugochakia na kurosa ritukuliao asenjire ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatakire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki weshera buneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota kirobenye mari bakokore egesibo kyao kiri gwasibire twasejereyo umerana na Sara Ontita na Brighton Makori emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na goto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobotirana baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogo torora kurwa sinsemo chama chingumba anonsi simole tokoroka diaspora amogo tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke Ndizi TV obwansu bwomugusi.
mwajumuri ambia mone kero wende tukubati murubiri ubu Ensakia bono mambia karo kwanyora mangana mayetu agote mangana likasa magaseti onyore copy yao onyore the standard onyore nation onyore Ndizi testa Ndizi yura gani na nyana kuwe somera sobogari kwanyora mangana maya na sara nyana kia kuyalete na nichinga chirchia bentu kwirania aseme seito Ensakia nene karo tukumulekira mangana yechisemi tukura reto atakatora kwana tweka turakwana tweka turaranaki igoro ya mangana siwezi twatakukwane manayo manjumuri ya Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi nigo bono yakunikiru ndekerene nego kurengera chibice chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorboguzi neji kaunti chito etanaine una kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onjore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomugusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukanye chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echo chire chibakuli chicho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita mbabwate chiboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction. Mwanjumuri ambia mone kero wende tukubati muri Ensakia lituko lya Jumatano chitariki mutinyu kabiri umwaka gwikirwe ne 2022 kero bono kwanyora mangana maya twakorethera mangana aria airu burtas chigaseti twagothena naye bona bukwanyora copy yao wenda onyorera unyara kwasoma kuri biji ntangani komari kera into gasitu no gochuteri na kotebya nene ali aeroborto nande chiga chiricha bene twikire togoswasa mangana yechisemi imene isiko ya gusiana neri tukurira mwanjumuri twataka turakwana monaye turamanya igoro umurobe yo CBC no gendrede sekane nta kobeke miroberi kwena kemno muroberi ngobole implemented usingu kerenura senchera ya bene oikomwaka ugochuma gujiruberi ne 2025 na isato igobone to kwarigane tujugukwanira anamatemu CBC na chageta se grade 3 grade 4 grade 5 na grade 6 unyona no mwako no bwa matemu amanga kagero korekane kere class ya 8 kejo kora matemu ne class ya 7 kejo kora matemu ne class ya form 4 na barumo chibara kora matemu kare system ya chenjiri kuru 844 goche system ya CPC bono mwajumurire twatakutura kwanana anene abana mbe ariganiti ya matemu abachagita CBC no nayo mwibulingu ariganiti aborokia mbe ariganiti asa matemu achagite ayuroje serikali yariganiri na no yariganiti no mwibuli no na aborokia aba aboroki waba mbe ariganiti aneka tokote buna bono multiple choices gose akorora kwasomete nkakiria amasomo kwari kwe APCD kwari kwe multiple choices gose kwari ko chora ri chibwe ri mokuru mo tsani ngakina boko gesho tena yatika bidi badi yansinyire tigambe kesi tigabe C gose tigabe A gose be P lakini bone ye CPC etori ko gesi yego ikorike nande nigebwate practical nyinge chi practical chi nyinge nigebwate ko liko konge bona kitoko uri mwanju muri na CPC ya
amatemu nachagete iyo gochiko enda isibirasi binde kara abana bachagete mangana CBC ayoroja abana bambe ariganeti osimu nayo muibori no nyate gukwirigania erinda amatemu ayakorwe osinu ariganeti no murubiri CPC yona bo gutumeka engere ya wetera sinamba era se skin ya igora winto tunyato gusoma otego sai no ariganeti bina turi arigania ngeko gerotari arigani tongo soma dore kerengere kiao getome nane nyora naboko na utobwate sense media Facebook Ndizi TV News YouTube Ndizi TV News boy go sense media naboko comment ya naboko na botoko enyora tonye some torenaki murubiri CPC aye kwa yuariganiri anekra borkiwa bajagiro kramatemu Mwancho murigeria mento mukia ekyo yo minta akuboririga kurwa se studio libolyo tokubolya bono mambia ekirasi gya katatu kya grade 3 grade 4 na grade 6 mbacha gete amatemwa gosogotemwa kumurubiri mu yakigima omurubiri CBC abuna bo barokigwa batangani kigima gokora ogotemwa ku nonye CBC ya ichase chiskuru ntumetenga iskuru chinde nchiroro goikabono chitara ikirene buya omurubiri yigo CBC kurenda serikali gatene na imara wetrase wizara yechisemi ekoragwa na Professor George Magoha agatebanga omurubiri CBC goikoikiraniwe na kioro chensengi magose Kenya ngima amatemu achagete yabaroki gwabo asomurubiri yo OCBC bono tokubolinga oroche agotemu koiga abana bachagete abweli tikoli igoro ayoroche ngo chikoreta kora matunda asoboroki gwa mbache gokora buya asomurubiri yo ekerogo compare na matemu ali amakoro oroche nga abuna baikaranse tekorwa tikoli igoro nonye no mwana ochite nyumba ekerago tebeti na kora matemu amurubiri CBC igarenga makongu igarenga maororo igoro cyo gokora kwa bana asomurubiri yigo moyikegima oroche nga yogo chiguchi abana mbachigweta mbachigokora buya gusigera chiko babere egasi enkongu ekero bara batangani kegima nimetengo murubiri yo nocho narugo chimotua matukari bosyo murubiri yo abaroki wanko narabare iga matemu ago chakurukuru magega takoba makongu kubwa balia batangani bako yachaka igonga kiro cyo gokora kwa bana asa matemu yachagete CBC agokora ngo nachiko babiya matokeo osama chibu nachiko bamaya gusigara chikoba amabe kwana kiwanga na bwa batangani gokora toe ekerengereri kiao gwetera senamba yesimi eyera TV yao onye gokora matemu nachiko bamaya nchira kiye ara chikoba maya osonye ga guchikoba amachibu ga guchikoba mabe nchira kiye ara chikoba mabe igakaro kururisu elichibuliago nabokolia okoboko usina nabokolia chinguru nganki kiagera gwa kwana iga igontu alganetie kerengereri kiao wetera senamba esimi eyera TV yao oiga sensemo ya Facebook bali mogo tobwatia muri chiabisi muri bibago mokurigerere gwetera YouTube na mogo tulikera gwetera ensemo ya Ndizi TV News na bali muri Facebook live ekogera no tole bono iga omo tulikera comment eno gwetera Ndizi TV News igo bono manchu murigeria ena ribulyo litikulia lero ekero lero tuataka mobabageni baito litikulia lero na kimotararo lero mageni ase studio etuatebetenga ya litikulia lero tigatura engage abaiboli tigatura engage omwanchu murigeria tigatura engage no nyana aboroki bo bali banda banene bali isiko murata tebinga ina kimorocha matemo ya chagete litikulia igoro iyo murubiri mo ikigima OCBC amatokyo nachiko bamaya gusina kiago chikoba utulikere kerengereri kiago mwanju muri nyore nababwatani abo barombare bagusira umurubiri uyu nanda abane bari bagotana ya murubiri uturaja userekali tirabeka mirubiri emiya irikwena kibona ngo ikiranira umurubiri uyu nanda nyore na abibona barombanyara bagotana yaya umurubiri ni gore expensive gose ni gore bweri goliri nene kera barokwa bagotomu ibindo aho biri abayibuli badari goikera nkora abayibuli mbe murungania ando kamachikora na ministry jaswarana gose abayibuli gose abantu bari bagiskuru cyabanyene mbanyara bagotena ya umurubiri nyare ko mukongo mono anenekere skuru ya private gose cyabanyene bari ko bolina serikali ngo babwatsi na ko bakibese nkeigo ine banya ba ku implement umurubiri yuko nanto karomo gwasiri bwegisemi cyo professor cyo kimagwa ka otena yaya umuyibuli nero gwanja sakwira umwana nagakwira se skuru y'abanyene gose skuru ya serikali yo serikali tebwati budget iranyarge kwa skuru cyabanyene kogenda umurubiri OCBC ko nde barabune serikali ni yetagete kubwaterana twene kibuna kubwaterana kwa bwateraniwe mangana CBC nyaga kana ensito ya Kenya korana abandi bari batebete buno yokulikira ukibuga wana se county ya Kisii de jotundura nyate ka tena yaya okora matemo ya chagite bayibuli mbanya
bakobwataniwa buya gose bagotebwa ki amasomo ayari na abana bane mbere batakete gukora amatemo ayo nyoro na sara ekira amatemo aya gokorwa niyo squeeze ya combine abe kwa system atomugochi asensemeria na irotenga bune gwa kamakiri meta amatemo aya ni gwa kamakiri kwa charoki kwari kero mwana lakini abono na ndiko nyabikore ase system machikorrekana na bona nsi itu ya twasukire twajira sensemeria ya digital okera mwana akora amatemo aya ni yako yaichoria umwarimu ichori na ndo nyabeka ekiagera rero turiko amagisi uko bekaru ni geto kwate meeting expectation mwana on expectation nero yani ya change yake ntimete na bono muibuli ko sina understand ko sina watu manyigoro ya CBC ebuya akia twabona amatema ya bana bachagete igokora lituko ligoro usirituko lya mwisonde oroje abana bambe ariganete gukora amatemo ya CPC na ebuno muibuli no mwalimu oso mworokia oroje amatemo ya abana bakora be hariganini mbe hariganete iri gukirani muroberi o CPC unyerena serikali niyo ebegete miroberi na CPC nyara kigukirana uko mwaka gwikiri 2023 umwakonde kare system ujucha kandote na COVID-19 ekroya jitasin sito ya Kenya niyo yairete kalenda ya masomo gachenji ibona bono turi tamu ya gatatu yo mwaka uyu turi tamu ya gatatu tamu inde ujucha kumutinyukane obututukano bugatukorona na bible batara understand biye kurende serikali igendete ku implement yo murobeli o CBC kwene kemuna oikirani igo bono mwanju muliria tuma comment yao gwitira se namba yera skin yao karato kuboli roje na amatemo ya bana bachagata CBC kunyora be hariganiri na eburo muibori kunyora kwe hariganiri ndoje na David Nyaega agote abuna abana tiga bateme ekero mwana onde bwenzi o hariganetie na aletero matem na bako yakora igo ere ni gagote na yaye abana tiga bakora matem na ndo murobeli oyo mbuyore Lean tutors agote na yaya no tole amo numurobeli injetinda rause murobeli no bwate mechande nde yonsi korende nigo otagete okubwatirana kwa abantu bonzi abo abarimu abana amo na abaiboli ne serikali tigebe kemerobelio ya bene gokonya abana abo oyilin ogotena serikali tigebe kemerobelio nanda gotena kubwatirana nabo gotakire kwenda kiwa emergency yetu ya Kenya eri gusira gisemi emergency yetu oigo mwanchu murigereria ekera abana ba grade 6 baguchokora matemo yo mtu Brighton mbagwenerete kwenda junior secondary kurende ntoraranga skuru nyinge chiabekire infrastructure usamagacho alia junior secondary gose kwaregania abana baiga basoe access junior secondary ejo chiskuru nke mense ito ya Kenya nchiro chikiranire asamagacho chikiranire amagacho chiskuru chinde kurwa Nyanza gaiga chiskuru kurwa Coast chiskuru nkenge nchiro chikiranire okuganikoli gwa serikali ngachibe kamagacho a junior secondary tingmayanga none skuru ya ngabu asoraye kwarorira magacho a junior secondary gusamarigani aliyo korosi birasi biribya baruke babakirasi sano nemo baguche go join ayana gioroje nona ase ekinyorukia ugabo oroche emagacho naro amentirwe kare batebetenga umurubiro nabo gucha nonyene giskuru cyoboroso nabo chigo chigwa accommodate usana bachikorosia amagacha yo nabo ego giskuru cye secondary na chiro cye chinyara ko bachigotwara amagacha yo kurende karo kurigerio umurubiro yo iga no bukanetie amangana amange usana boganeti chingaki egere nyara ko bagego ikiranirwa buya kurende yaikire yatikira ko banga weikomorobulio yo onyare ko bakugwikiraniwa aya nona asinye enka yawo gabo gusangene skuru asole sengenjo ntole angene chi skuru mbali primary yawo gose secondary yawo kwarorira magacha bekirwe a junior secondary ekogera bana bagukura matemu no baguchi igo bagukura matemu andi banyora ndetayo baguchi yo mtembrator gose go bagukura matemu banyora mbale ganirie as a junior secondary school igo morobulio CBC ni gotagete chinga kini gotagete investment uno yo mintateba jiskuru chia banyene nchia savete serikali gwetero mu waziri gwegisemi babakonye kibesa na barabu asengenjo umurubiro ni gora a bit expensive as jiskuru kiri cyo konyorogoke anene mono bono bune bintu bikongete
ankonyora omoibori atigarete nonye na efees tarakora kana chikonyora chibesa kabasangererie chigokonya abarimu abanene b'echisukuru chia abanyene bagachire ebirasi ebiga bikorokwa junior secondary igo nabere challenge enene korende abo gotorikera ototainga amagenderero y'ebirasi ebi naro ase ekenyoro kiao korogosa ase esukuru yao erang'abo egere tonyare koba togosoma yani togosoma ekerengereri kiao igo rero torakwanera ase obwagare igoro y'omoroberi oyo iga o CBC ase eng'encho noro goika toyokwanire ase eng'encho amatemo nachagete igoro igo noro ororo ase laini igo noro twagane torakwanera ase oboime amatemo naki agendererete ebirasi bia junior secondary oroche biabeire ang'e na esukuru ya ase okorwa na amang'ana ndamange igoro y'omoroberi oyo iga igo genderera gochannel ekerengereri kiao gwetera ase namba ya esimi eywo ere ase TV yao gwetera enchera ya Facebook Ndizi TV News gwetera enchera ya YouTube Ndizi TV News nonya Twitter totigara magega ase baria banchi b'emitandao otonyore @Ndizi TV News tiga kararigereria ngore ng'ang'a naro komenta ngori na umunyakirgo bwa the primary school choboroso heads association Johnston Sioka ni yani atika otabuna umuroberi o CBC nigo konya abana korengereria niga abana korengereria mono kubwa matuko amaega aso mwana agakramire gentete gokomotena photosynthesis ngento kyumwana oklam yani ubwatera autera ryo lakini era bana kolengana nzioka ni yote abuna umuroberi oyo ni gokonya umwana o CBC ni gokonya umwana korengereria na gwa Brighton knowledge goso manyibori anyare ka kwegwa ekera ni go ebwate umuroberi o CBC ni go bwate practicals nyinga na twatieka goteba bonige ko umwana libagari dia bene korengereria na gukora gintu kirigeta kiri gukoreka kubwa amatuko osikubwa amangana 844 asanse mende ministry njatana chibese njasoka chibese chukwaga chibirasi bya junior secondary school na ndibigendete kwagachwa yense ya Kenya sikuru asebona abana bajokora matem ojiba ujukwenda ase grade ojiba kwenda ase junior secondary school ma ujukwenda hapa secondary school ikiare system eyo maite nigo maite bantu mbara bataranyimanya bya na kithote na tutakire na bible barabose banyibwatire bya maite system eyi nigere 26333 igo bono nyore na 2 nigere nigere rogwa ebirasi biri binsi tokoja goja 6 mpaka grade 6 ya butu akora toma kwenda 3 bono yitwajire junior secondary toma kwenda upper secondary nero miaka 3 toma kwenda miaka 3 bono yire tasharia mangana university of college bono gimitina umwana oyo karanyore competence based curriculum ye karanyore based yae competence ngayale orwabu eitande college usainde asi university kerboni university aujukobe miaka 3 usine college aujukobe miaka 3 bono gere 26333 kubweya 844 unyore na montaka bere 8 okore primary obe miaka 5 oenda secondary miaka 4 makwenda university miaka 4 bona kilimono ya change yajide 26333 igo junior secondary nerabu upper secondary nero na university ose college bono mwibona kitoko bona kiroche na ama abana abakarwa kora matemo be ariganeti ose twamanyire CPC ninkibia because no na abarimu abange aborokia mbamanyire CPC bona ria serikali yanyarige kwenda kuba train ose kubegeri nka CPC yokorwa abana ngo tukawale bisusara abana ngo yakabali chindagera kare gete ngiare ngora kiringiare nge competence based curriculum kara abana baga home science agriculture primary amangana music ina njaga korukare lakini bono yache nande yairanire abana ngo tukabale bisusu abana ngo mabale yani kigendo bract koni go chiri chinyinge ngono mwajumuri enda kusangika ngeke ngaki aino yariganetie asumuroberi o CBC go sa matemwa y'abana bachagete a grade 3 4 5 na 6 oroje na amatemo yabakora mbe ariganeti kerondoje na nyamwange ke mumao yana yabana mbe ariganeti androje na ikente serikali yaretire ngiri kebe nigo torake bwadezi erikwena kemuna ngusuka kere bosio oinyamwange ke muma mochere ne rogote na yaya mangana ina bale Diana nyaboke ne rogote na yaya tige serikali era igeri no na abalimu inga CPC yakora emiremo ekegera
ndire okubori no eno mwalimu onyara gateana tamanyithi ngigita kiri gokorwa gona abarimu tiga bara igerigwa ingi CPC oinda yana nyaboke ogwana boigo sara boigo ntarasoma chi message wetera WhatsApp oyo mtu Brighton wona gintu gensinyete ekaramate mwachagete ne kemo CBC omede no gotema capability omwana gose competence yo mwana asari biya ensemo gete kwanyoro umwana nigare umuya asensemo yo koboroka nimerande bune yere ensaiga bono timetinga matemu aya bate matugoro ngochora barikira umwana ali esabwate capability ya buya amanye ko gotemu kuiga mwana naro oli good at cooking asengencho naro chi skuru chinde abana bakwera so no ene ndagera barubuka babake ba grade 3 besa barabuka yunero competence based curriculum eyuere buya bono timetinga kiba koleta matemu aya gocha asabana bali babwate special ebiyewa biri umwana agokora ibya umwana narokorosia nonye n'ikigari umwana naro anchite kolika no mwalimu timetinga matemu abarabuna kibare kwewa usena kia matemu ya achagete tukuligoro ngoma se toje koligi mwalimu kabisa expert na bageta kerije gutotebira kini kero umwana nari byense mugiti lakini sare kintu kerengena umwana nakagochonge kiburugo kare umachonge kiburugo biyo gachonga biyo gachogire grade 2 kare tena gakona grade 4 na bagachonga biyo mpaka grade 6 bona abe expert ya soko chonga none kiburugo keri ikegera none karo tu abwate system ya 844 ina turi kuigwe sabu kuigure miremende ikaro gusuka gujie class kende na bogonya gusuka ne sabu ino turi kunyiwa paka kwachi kwenda mpaka university kwachi gochore miremeri elio kuigwa eli yao bona eli yao elio manyete oraite igobono enduga goikosu kitogoja gotena bona eno mochongie kiburugo kokorore bie oseno metu tuge bisusubuya otigere grade 4 kosu kigochibosio ende na nya commenta competence bwao bako chikuika grade 6 unachikwenda junior secondary bona asiko chikoba egaro chikwenda kuchibosio ekero chikwenda college university na libone go determine obochongi bwao gosenki gwakorire ikiana ro chikogendera gochibosio na naro gochigotigera mangana enda mangana graft mangana ayo bochongi bintu binde igobono yachake setoro chanene abante bacha banda college gose polytechnic bacha kugerera ebintu binde byo goboka kini gabono byachake nze bono gwabugire ndi gochigoro okay na bato chakoligia expert ya tuereserenga na kibago select ya matema gose bako wonsi anye no gusona baye gubonsi basona at the same time usonye no kuruga barugi gubonsi bono abuno amurobelio no bwate mangana aye kulinde wika onyale ko bagwikiraniwa Linet onchonga nigakulika korochinsa machabo kione agoteba amatemu ayogo bana mbali gochiko yakora buya asengenje yenere sabali entangani gosentunde entangani na ande ntwarora nabwato bukolikano igokorengana na inche matemu ayuta gochiko ba gosama chibuta gochiko soka buya Josephat olina nigakoro akulika korochinsa machia sengera agoteba korengana na inche amatemu bana abumba gochiko yakora buya asengenjo bali mumbabwa experience yabande jiskuru kira abesoko kolibya ne jiskuru kiri chitaunime timaiti jiskuru kiri tauni Josephat olina koranyese mocha sengera karo bitengo nigakulika korochinse mocha konate agoteba ige kubwatia buna bali mukonye bagosomia abana nonya baibuli abange murubiro yontorayo akoboko bono yatikire nga goikokorekane kulende korengane kerengereri kiane ige kubwatia okuigwa ku mwana osobwango bo mwana konye buna bagosomiwa yakorwa karo bitengo korochinsa mocha konate byamana sana asoko gendera kulika SMS yago asengencho ntoroche no gendete gutobwatia ase okuna gutorikira ochagega ase SMS number nabego nabo gutobwate gwetera senjera ya Facebook no togotoka buna Ndizi TV News YouTube no tole buna Ndizi TV News nekaro gwikira nsemo ya YouTube tibuye bago subscribe ndutaiti tugutige maego mwancho murigereria obwansu buri me ya Ndizi TV ntokugani gutiko mwancho murigereria onde abande tonyoro obwansu ubu ntwenzi tutagete akiyeko garekara gwasore YouTube yaito gari na Ndizi TV News subscribe egere to babange mbia mona sana George Mo
agenda togoteba no aturigerete kigima Ndizi TV agoteba ta koruororo ntibikire ndara agende agokana kigima ngano arime asomoroberio bwensakia igo na aya titogutiga magega onko bagwiru video atana ya yomuroberio CPC go genderere ikera serikali kero ya leto muroberio ne manyete igobona abana mbara bange babwate obumanyi na ndetiga bakonyo ino nko bagwiru Fred Anthony Machwara korujinse majiri chamutagara gotana ya CPC teraletwa asenjera erendonge serikali nigo serikali nige kwayererie ebinto tiga yabe kemerubiri yabene yamakoreta ebinto bya CPC oinero otebano Anthony Machwara kurukinsemo kiri kya mutagara Evanisi obale kurukinsemo kya kibirigo Evanisi kurukinsemo kya kibirigo agotebana CPC nenkia kurende enchera tokoyeira nero iraji koyesalia tiga tobwaterane toene kina CPC nkokonya ere omwana uchiasa matuko amage Evanisi kurukinsemo kiri kya kibirigo agotena yaya CPC tigebwaterane torore na kitokubwaterana tona Julius Nyanumbo kurukinsemo kiri kya Nyamira agotena count 046 agotena CPC nencherengia yo kogenda ekigarancho bwana bane tindara gosemba bwate omochando Julius kurukinsemo kiri kya Nyamira 046 agotena CPC ere tararora mochando onde bwenzi Katalini Omambia kurukinsemo kiri kya Nyamacha agotena yaya nkoba kwani mwenzi ensa kitimu ngakibwa kirabwo murobiro CPC tiga ogenderere egekogera noro serikali kero yaretire miroberio ekero yarete 844 intutitware nko nigo twanye nyorete igotiga CPC egenderere na maskani abe asichisemi ogosomi umwana na nero enkubu ya anki oyinkatali kurukinsemo kiri kya Nyamachi Nyamweya Isakani gaute yauna yaya tigo muroberio CPC ogenderere kera serikali ni manyete na agoteana siasa teburukanigwa ase umuroberio o CPC gusensema ya masomo na serikali ende yonsi iraji koiro bugambi tigeji kolenda amangana CPC teburukania CPC amo na siasa oinyamwaya Isaka agote yauna yaya CPC tigebwateraniwe na bana ibande bonsi siasa tinyagi kurukanigwa samangana CPC umanyumuriria yenda gutumia kerengere kya gwetera sinambi yera siskini ya gurabo boigo na bakondra gutuma uchumbe ya gwetera sensemeri ya Facebook Ndizi TV News boigo sensemeri ya YouTube na boto bwate Ndizi TV News elinde ya tokondra gujusia kano jibirengere bino gwendete go sangwa go chagana into unatoka kanyora na into go kasoma nyurana niko toka bodina amatemwa CPC na chagete asegide evirasi au ayabuno mwancho muriria no go kyaro kaboko osinga kiro cha matemwa aya akoro abana aborokia mbe ariganiti na aborokiwa mbe ariganiti na mwibuli no ariganiti asomoroberio CPC serikali gendete konyo implement tutaragenda sensemo yende studio mwanchumuriria somotimo komoke nigo togo koinyoria igoro yo bwari bwomogusi omoroberio ora turone TV ya obwanjete ya Ndizi TV gekobwaterana no maboganyo o Camel Park nigo kirabe kitalikirenga tariki 10 mutinyo yugo mwaka ujiri bene 2022 igo litukuri ichuma tariki ni 10 kitukuri ichuma igo bwate tariki ujagra chinza 10 chamaroba oikache kare mineti kartua soira aligwa soiro saa 10 ni oja kurudi emambia oja kurudi emambia litukuri achuma mosi mambia igo bono litukuri ichuma bwate tariki 10 mutinyo yugo mwaka ujiri bene 2022 inyorana ticket ya igoirwe ubone gasia no koriye ticket nyarwo kwenyorera ribaga tojo sigeruna ke na ejora itara ejora na totene chipara kyonzi ni ojirire dio Camel Park tariki 10 mutinyo yu mwaka uyu iga garoro mutinyo kabere February igo mono twakwariganirie umuboganyo Camel Park bakubwaterana nigita seni kya Ndizi TV na kyo wansu mugusi igo ya kurobereire osigia kwariganirie umuroberio bwobwari bwomugusi so konyo chindagira cheke gusi risosa ritoke jibando chije kiri chiberiri onyoro bosonto to kuma bwobori kuma bwa maemba yani ebintu biri omugusi akalire obwari
obwali obno bwali yani obwali bubwata ndi obwanje omwanja yobono omwanje muri tomo chali tukelie iganyorere ticket yago sara ngaki mundara nyore ticket ya ekarota de ko wore ticket ya omwanje muri gerere nigo kugenda wikase simu yawe yako bako M-Pesa ogenda lipa na M-Pesa ogenda se pay bill egosabe account number umanye kubeka 729 yani 729 1305 wose 7291305 ekara wakore kurwabu egotebi account number nigo kolika elietali yawe nyogokoro kwa Sara olike Sara nyogokoro kwa Brighton olike Brighton nyogokoro kwa Alois olike Alois egere onyare konyoranga kwagurire eticket yawo ticket nchiro chitaipu gocha gosechi chire asechi category ndobate category ya corporate table yani aliase mesenene high table nigo bakorwa chilingi chiri bwikomi chioka okogenda ase VIP igokorwa chilingi elibwe ya machuka na kogenda ase ordinary visitors gosabagani bali baitu ba Ndizi TV abokorwa chimia isano igikine kerenge kekigima kwa igereriwe egera to baisa komisia ose to baisa komocha ase omoroberio yo okorkwanga obwali bwo mugusi night ase ngenje nigo torayo chake chinsa ikomicha magoroba oika chinsa chamambia lituko liye Jumamosi nando nyoro mutinyo yoiga no mutinyi bwa banchani osomanyikane tebona Valentine's Day month ase ngenje chitariki 14 cyakero mutinyo kabere cyakero mwaka nelituko liya banchani osanto ali banchaine igobononyo ko bwato mwanchi ogo mwanchaine no morugyogo ne girlfriend yago ntato mino naboko moreta goika ase omaboganyo okamel park ase ngenje eyine gionjo to gochigo chaka nabenge getaurio mogo tauri mama gaso esiguku wone yukorkwanga Valentine's Eve ase to twagochakeire omoroberio yo ase njera yo goikirano abana muziki mbabo waroro buna papa mani pepe sagero akobwate sigwana kwasa internationali ntobwate MC Migi ntobwate Sabi Okengo igona basania bangi barabe aseli tukelio to baisa komocha bakobokana mbokaro bikundo bontiri na karo bikundo bontiri no ali no bokana gwaka kabisa igo mwanyu book ile ticket yao wori ticket yao ranyebeke ko mubuko onyeganye naki ari jiwe gatari komi oche kina ki ticket yana ya mambino ere inde tujikumbera naso moboganyo camera park tariki 10 mutinyo yoga umwaka noro yoga tujukuri obwali bo mugusi kero gataseni Candice TV gekubwaterana na camera park moboganyo camera park moboganyo mutingu mono ne gataseni Candice TV getingu kabisa kero kyanya lena ke yaya oikatore to obwali bo mugusi mete tinginye kengai kebe no bwari asa ndu bakomera na basanga banywa mabere tote na mabere na kare kirandime matonyore na mabere sikuse moja kobeke bipira ninage kine na mabere kare kirandime asenso boneda rigoika igobono totonyorane ororo le tariki 10 mutinyo yoiga umwako yoiga aya sensema ya Camelback kare kubaterana nigitaseni Candice TV nero gwansu omugusi karatogocha no bwari omugusi Tibwewe pay bill number nigere 7291305 ekare account number okubeka elietali yao teturaenda sense moyende studio asomotimo komoke igo tokoirana ndobwate kerengere kyao ne comment yao nyera cyo chikoraga chinsa ibirene nusu ngochi tuli kumerana noyo minto captain 001 ekaro tokora kwanera mangana African Cup of Nations alia sense ya Cameroon. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi umubuganyo Camel Park goko bwaterana na television ya Ndizi TV nikigo korentera umuyigo murito mono bw'ubwariye bw'umugusi chitariki 10 cy'umutenyo kabire umwaka oyo abanyangera banene kubworogo nkurbugusi buna man pepe sagero kurubonye koni kirwanda umwikabo muziki mintwe kwasa international nemba target go chemeremo numubugi ubuka nigiyata kubworogo nkurbugusi bikundo ontiri amanyire kimama minkara tagete MC Migi Koronyaramba omochigeto gotoka nyamira mwane manyanga Bago kia
n'abageni goikache cindagira cikiguzi niko cyaci kubarono una cinsaga enderema rinagu ubukima bwobori amabera amarurano amanyabwari ebusa necindagira cindi cinyinge babekengero eragere mutu inyure ebyanda boigone esese umuyigoyo nigura chake chinsa ikomi chamargoba na boigo nibwatanye emeyega ya Valentine's Eve numuntoyo mumugima nechishilinki chimia isano umuyigoyo nobeye maseyemo asetivi yao ya Ndizi TV bwate tariki tomocha ubwari bwomugusi New Brighton Apartments niki nyumba cyokomenya icuciaga kirasinchira yekerero kigima nigo kibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chinyumba icho nigo ciaga kirebuya ase kikuni chaye kibwate chi carpets amacha yongusire gwikase chisingi chabo chi balcony ico chire asukunywerembeo ekerurigireti getunwa kiamanga chinyumba cyokorara ugose chi bedrooms nigo cyakirera nkinywerete chingale na boigo chibekire chi wardrobes chicho ni chibabu cy'ubusibiriya nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu bwigoro kigima ase chinyumba ico chire ni guest mairaroro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko asikitangi ayatariko eranga kinjinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 24 na boigo ni yebwate wifi iyo tari bwakanira chinse 24 ni gabwate ribagarinene asura nyarego paki gari yao chinyumba ico nigo chiri ase highway ya Kisumu ubusio bw'ikiro ya embassy ubugatagati bw'ikiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti 52 ibere isano ibere yemo ibere isano na isano na ibere gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyumba chekerero asoko menyekerero kiremambia yamatuko yiwiki gochakire Jumatatu goika ijuma chinsa 12 chamambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV una botambe to gochakeri ritkuliao ase ogwansu tumede na manga koraganire kuritkuligoro no tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara no mete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada de na ki tiganda soki gerogo isiko nda Ensakia na Ensakia mete ne bwate vitamini D ne bwate ona entwe manjo moriya intura otiga maiga imana entwe to ko vitamin D gete vitamin D urubyo no yo mubuka ugochakia na kurosa litukuriao asenchire ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki weshera buneri ya Community Maximum Prison egitire iga imineti igota keirobenye mari bakokore egesibo kiao kirigwa spiritu asejereyo umerana na Sara Ontita na Brighton Makori emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na mogoto tweet ase at Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobokirana boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogotorora kurwa sinsemo chama chengumbwana nsiyosmole tokoroka diaspora amogotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unkirie imeya Ndizi TV Sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengerelio kyo yekubikirwa umupia yaunchuka na koba ubwonchoreria ububokororekana
asumurubiryo bw'esabalya y'obonjorerya nigo tokwemanya amange igoro y'ogo kyakobonjorerya kolemererya nabwo igo kumanya ebitango birya biraroro boigo nigo tokwigira igoro y'abalya baikeranire n'eganka yabo y'obokora obonjorerya bw'ebirengo bigoro mwancho muri nakwarya ririme y'omurubiri bw'esabali y'obonjorerya omurubiri okoyo tunainche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kira rituko rya Lamisi enseye muninsu ya Maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano nibiri n'ikidegeka 15 chia Mugaso imeya Ndizi TV. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasyoreirie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no mayanjiro musaguso mukwani bwiya atebo no moyombosa oyombosa lakini mondo to basembiri nyasaye ari mutundika kuri cyambere yategere naye goru wali ente bana ndwari turi kwemanya eri bana nkubwena yani nari kogenda on off kero monto asense yiga tomanyate oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio ona yaeteire nigo togotarira abaminto bali beteire amangana ao na yaeteire Jumanne botuko enseye muninusu ya Maragoba na boigo mwiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibiri n'ikideke 15 chia Mugaso. Obachenu ni goboro bwengencho mono asubugima bwao kurenda asawetanaine nako yachena buna gokoro bachenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruiri ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubirio bwokomenyokuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kiri tokende tokoraririrwa gatokuria na rida tokonye igori toke tokoraririrwa ndika kitomenye buya kemocha buna botambe ngo batabinga yanje bwanje kera ritukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba aiga Ndizi TV omoke Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. twakoragane na ndo mwanchu murigereria ekerore asumuruburio mokonkigima muruburio bwensakia yokugochera kira litikoria Jumatatu goika litikoria Ijuma ekarotore gaiganche noyo mintu Brighton gaigase studio tona gokumanyanga nararia yo gwenerete kumanya tugamberane tukwanerane ande tumanya nienga nararia tugwenete kumanya ni abuna abaiboli asengencho abumuri sko gabo abange mubwata abana asti skuru igona abaiboli more nyomba limutaraba abaiboli mubwata abana bamino mubwata
ata abana babairi baino bali bale ase chiskuru ekarora nene mono ritukulia lero tugukwanira chisemi kera ritukulia Jumatano mumanyete ngangore tatoro magani itase studio twakwanira igoro ye chisemi chiagusi na mangana ye chisemi imeyense ito ya Kenya kurende rero etwarangaye obe omagani ito buri ritukulia lero ekaro tugukwanira na igoro ye chisemi chomoroberio OCBC competence based curriculum aborokigwa mbachageta agotemwa kwabo ritukulia igoro twakubolingana kioro cha matemwa ya machibwa na chikoba maya asingincho nabwo batangani kigima weikerania omoroberio yiga OCBC igonga matukare ko chimotwe ngonyorora abarokigwa banarire ngabono CBC nero is the route to go kurenda bana bwo batangani goikaransera amatemwa ya iga grade ya gatatu ya kane ne kya gatano narimo ayebuna omoibori ayebuna omurigereria ngakioro cha matokea agachokoba ya gotemwa koiga anentumanyete buna gotemwa koiga na mangana ye chi practical chinyinge ebintu bya magoko gotumeka amaiso obonko amona amagoko okore practicals igona kitwa kuboreri bolio lia bono mambia ekero yo mintu tingo manyanga kwanyorera kerengera likende kurwase omwanchwa omurigereria nto mutiga magega nje no muibori korwa ensemo ya kibirigo ya keberesi agoteana lidi baronga gotekorwa ensemo ya keberesi nje no muibori nandi ni gombata abana barase birasi bya CPC incendoje natera ngira buya kolengana nigo ebwate ebinte binge agoteana ni ba demands nyinka abana nigo bagutumwe ebinte binge biri bawo bakora practical anene kwanyorana etokonyorwa goikano enyomba singincho yo kwerigeria yanyorana binte inturko bikirani biya kurene teto sabe serikali ebeke miroberio miroberio miya oyiridia barongo kuruchinse machiri chia keberesi autena sipistera muira biyere lakini serikali kira beke miroberio biya na bintu bigo chikwenda biya meri kemuma onchonga ni autena ya CPC biyere tiga abana basome erinde bachi gwekonya gochia samatuko arebosio ekiagera eyende nabo mwana agasomire nande oibera amatemu ochigo chandika gochia samatuko arebosio email kemuma odena CPC na erenchera yogosuka gochibosi Caroline Onyego odena ya CPC tera chabuya nelina okorora nigo ye ayereiri okora ni galotena nigo ya ayereiri yani nigo ya ekoirubwango ega akobona tusukubwatirana na bera akorekane buya kurende ntwa yererigu buna abaiboli Caroline Onyego goteuna ya ntwa yererigu tate betinje sema kichiria kuru linet nyaboke autena CPC tera tokonya gosengo chibosi era chigotokonya oirineti nyaboke kuruchinsemo chiri chia mutagara nige gutoka sensemo ya Nyamira ebunga ya West Mugrango oirineti nyancha maotena ya no turamu Katarini kwamboka agotena ya tiga tokoreki tiga CPC ebwatiraniwe na aborokiwa amo na abaiboli ne serikali tiga yerere burunge ninki erigetie asamangana ya CPC oyin Katarini kwamboka Dennis Rasugu awatena ya tiga tubwatirane elitumoki ebirengo bya CPC kuchigoro amatemu ayu agokorwa ige serikali nemanyete wetera ewisara ye chisemi oyin Dennis Rasugu gotena ya tiga kurugisa cha karantini yotoka se ward ya gasima ebunge ya kitutumasaba ya mono Dennis yasingenjo oganda takubotubwatia na asingenjo ya uchumbe ya kwanya reka wotumagoja Naomi Nyanchama awote amna ya CPC buna injetindanye manyabuye muiboli kikiagera aborokiwa na barabu mbaranye manya je buno muiboli injendingo cha kunyemanya ikiagera tindiko yesomiwa oina ominera kurukerengeri kyaye igona monje buri gendera kurukerengeri kya gwetira sinamba yeri gurabu gusasi sema ya Facebook tonyore na Ndizi TV News na YouTube tonyore Ndizi TV News na nabo to tweet @Ndizi TV News ende tonyore kerengeri kya sinjire irendonge nendo bali mu ende gutuma birengeri binu biri mu asangire na indwe nendo tukubakira mbiyamone kyarni ni murabu nendo tukaba erinde tuma usko chibosyo Divin na mora akolika korojinse machya Nyamarambe nande nigale omwalimu agotebanga korengana buna twakorire twatemire gosomia abana ande ntukagerete buna machibu ya matemwa yaiga achagitiri tukuri igoro na Jacoba amaya asabana asinambe nyinge ya abana mbiyamona sana Divina Mura korochinse mochya Nyamarambe Dorcas Omoke akuri korochinse mochye tago agoteba no alime yo morobeli bwensakia agendrete wenjoy program agoteba Bravo Brighton na Sara Ensakia
nige imekoma mbia mono sana ase okugendera gutubwatia Edna akorigeria korwa chinsemo cha Nyakoe Mosocho korwase omobogani okoro kwa Venus Hotel agoteba no abwatetie omoroberi obwensakia nandi nigo akuganiria staff ya bobonsi agoteba ngano bale nigo batuneti Ndizi TV nero bwansu bwomogusi mbia mono sana musubati Edna korwa asensemo ya Venus Hotel koranyakoroseria abateja singe bono season yembura nigeta gete chae nyingi ige chae te bora se chitamos monto tachanga gonta gete chae ma konyora ngateyo ngane order to kwenda ne order enga kiyembura no bukendu order teyo ayerosi chae beke gabo igombe mana sana soko gendera kubwatia umoroberio bwensakia nare gukoro kwa Jared Kiriago akurika kurwa chinsemo cha Nyamasibi agoteba ngomoroberio CBC no makong korende aliesa bali mvatemire gosomia abarokigwa ntumaitenga matemo nache gosoka ali amaya singinjono omorokia gutume ko bonko bwaye na maiso amo na maboko igotogoteba ngambia muno sana Joseph Nyang'anyi korwa chinsemo chiri cha mongoni aute amona inwe agotena CPC tigagenderere kiagere serikali koro yare turumuroberio ne nigi gotakugosirwa nchetinda araboko ngubonde bwensi ase CPC kurende bali bakorora na barabu mbuya bale Chofre Nyakango kurujinsemo chiri cyanya maji agotena ya CPC buyere abana mbuya bacageta amatemu ereta ramicande ndeyonsi abayiboli tigaberu gosomia abana babo ekiagera ondete yotomete monto konyora omwana era goteno nte yotomete omwana tigo kiro montagara mikegosomi omwana oyenda mali sinyaboke agotena CPC mbuyere tigegenderere gochibosio korasara abantu abange baja konara CPC bajagire konye remera ze banyena lire okorana masoma yana mayari divina kirubo nyanchoka agotena ya CPC mbuyere tiganere genderere amatemu aya bana bacagite abu letuko nchetinda raboko bonde bwensi korende nelina na intu tigatubwaterane buna abayiboli tosire kisemi ime yorgongo rwa agusi nande totige kuburukani siasa ase masomo oyi divina ekarato genderete na mangana y'ikisemi mwanchu murigereria totugo magiga ase gutumia kerengereri kiao wetera se namba yesimi eyuera se TV yaho gabo tobaisa gotebanga toyerochi mwanchu murigereria no erega butume kerengereri tosome buna ebyabande bagenderete gutuma imegi geiga kunende tutaragendera mutu y'umuntu Brighton engana ya yobochenu teratiwa magega engana yoborendi baigoteratigwa magega ndoro chenga chiskuru chinde anene mona ase chinsemo chiri cha Baringo chinsemo cha Coast chinsemo cha Rift Valley West Pokot gabo emerobuli ye chiskuru wase merobuli bwe skuru wano muna matemo yagenderete chiskuru chinde nchirororo bado batarayiranira asingincho yobolendi ntwarora nseme chibuna cha Turukana West Pokot Baringo Elgeyo Marakwet ntoroche chisegi cyabanyene bakorwanira mangana y'obonyanki bakorwanira mangana ya maremo yairera omorembo turubana bakano ne chiskuru cyanyara ko bachigosie kwa bono timanyanga chiskuru kiriya chinsemo kiriya abana mbachagete gusamate mwasenga ncho ntoroche nga obolendi asichinsemo echo mbobwate issue osembobwate engana korende nigo togusabanga ababwatani bobolendi ababwatani abuna abanyanyimbo amo nechi wizara chobolendi ne wizara yobolendi bwaime babwatirane erere banyare kuirania omorembe asa abana bali na barabairane ase chiskuru Saro medem to bebigendete bigo turbania masomo gosigo turbania nsito ya Kenya tari gisegi cyoga no enchara senale murakera bwagete bakenchara ikorome to mwana ta kwana kale enchara igasenale michando ere menge sinsito ya Kenya konde serikali ndete ko beke mirobiri ya bene nyoro na chisemo cha West Pokot Baringo chinsemo chiri cha erigwe Marakwet busaga nimbo endreto bana mbaraira skuru yambaka ngwande kyombeke ketenete abalimu osaborokia kianat esero sagiro ndo nyara gotena yaya na barabu abalimu tigabaru asinsemo chiri ikera mba obolendi borabe kuboisaini nandi nyero na ansema ya Mandera abana kwenda bari school county ya Mandera store jena obosaga nimbo abeto kero ke prus kenya ke gwake gari ikigaita abantu batano na babere abantu bande babikiru byara nande batano
babire bari bairete na baranyare bakobrete obosagani obu igo obosagani nabo mbogenderete bintu mbiri bigenderete asensi yetu ya Kenya na ribire niria magenderero magega lakini bono naki serikali kira bikimiro ya bene na baba na bagoikera na bande banyara bagokora masomo lakini ebintu mbirobero bigendete kwa kumochando asensi yetu ya Kenya no ne chukure kitoko genda na joje na bira turwani no na amatemu serikali tebeka miro yekegera no eno mwana bakonya kale form 4 orengera tinga chikura chiko chwakwa umwana grade 8 yani standard na arengera chikura koja abantu bari baborera to omorembo igo ne serikali sikubeke mirobiri bia no ena masomo na bakugenda gochibusio sara na kieko gera no nyina barai babori wanga kiroma gukora siasa chenu gusemo kuri gibirugo au murase chi campaign chenu ene kihango morembe norororo elikuwa abaro kiwa baitu gusabana baitu libaga banyara ko bagosoma bakora matemo aya ntumetenga enga kichikura ka chiwa ko mutenyo 5 na 3 abakonyora chiskuru chinyinge chia kolreki chia siekirwe igombu yabono abarai abana siasa anene mono balimo gukora chi campaign mwa abaro kiwa morembe to wikase skuru ere no bege to mokutano omoro kigwa tagosoma neki ne onyo no nyino mwaziri bwechi semi anyara ko bagakwa abana siasa no nyine chi success card ateba mangana yutatageti nanda nene mono nyeke bwate bicha yani ngansara nyarangi Ontita ngoriginde kirogo nintakireta abana gete success ya samate mwabo na mago bandike bicha yane kabisa omwaziri nakane binte byagatebanga abaro kigwa baechinga kichinyororo basome asengencho na barabu n'ubugima bwabo bakorosia bunaye bweroseretie ubugima bwabo igo bano tigatuba echinga kichinyororo bali vaisi bali bachokara matema form 4 matema class 8 ayagendererete igo siasa mo kora itire chyo morembe abuna bana siasa banyara kwa bakuboli gwaboigo ando mto Brighton yakaro turasingana yobolendi still no nyino rocheroli ruayala ntwaro remebere menge egotoka ovyo manto baitire chinjira chimbe babwate chingoma chindindike gimase mebere yabo yatoka nga barutira sorochero lirwayala rogotoka se county ya Siaya abwase bono ensamo yobolendi yeiraneria bwango na ko manyanga na kubeko bolendi boisaine wikira bono iga ntura igukende nande wikira bono iga nando yorone ense county ya Lamu sense meri ya Lamu abantu mbabekero turi chiguri gutasoka isiko gochakira chinsa 12 cha maroba ichigiri gochikoera gose go chiko gotakero chikoera korindo mo wasiri bo bolendi bo me Dr. Fred Matengina tetena kibara igwena nande chingumana mechandiritira era kurwa sense meri na bawo chikogendereria kafieri gutasoka isiko go mechando no ne agete kirase ikiara to kerto kondram abana kwa skuru nchirororo na borendi burabe kubuya igo bana mbago chikokora matemu aya asense yeito ya Kenya buya igo ni gekwirna kero mwana atara korobya buna bono linet kirubo agote abuna oborendi mbatakere gobe kubuya sense yeito ya Kenya ikiana tutebe na CPC netakere gokoreka buya buna borendi mpoyo asense yeito ya Kenya na benka bosa ekegera kiro monto natagete konyora oborendi no morembe ase ense yeito ya Kenya nyaiga fena agotana biyemo gukwana korende serikali yerotereso kibene na hande tiga abantu bari babekire ase chigwisara ao babwatiri chiko na barobatige ko soasi siasa barigererie mangana y'ichisemi na mangana yoborendi imeyense yeito ya Kenya ibine birengera bya bana ibero biya sana nonyana se sector yoboremi ose abalimi bali bagosimeke ebimeri byabo ntwaro cheka twaligeretie gazeti iri tukulegoro abalimi anene makuru sensema ya Rift Valley bali bagosimeke ebimeri bagotumeka obwoyo igotali Rift Valley boka nonye Kenya ngima kagichoro mulimi ntwaro none beyo obwoyo bono nige kinete ere chiribwisano nemo yakabeire chiribwisato ne chimia ibere aiga tokora baraiya bange gosabana siasa bange bagwesoke bagotebanga onye ngo chikobo murai bwense ito ya Kenya ninge na kengo boyo boira ni gwense kurende nkyukuganyera obo murai onye channel kerororo itakire gokorwe murubelyo bwatigwe abalimi banyoreki banyare kuyereriwa ligo lirio boyo igo ngabana siasa na baraimo ganyanga mocha kurwa chi promise ngango chikobaiga rolie kikemanye gokorekana onyo murubelyo nororo mubwene togokonya abagusiba ito mubwene togokonya abana inchi bonsi bali barabalimi asengenche gentu bakorira mono no boyo nabo gegokorwa
egere abalimi banyore rigorira afadhali banyare kwa bagusumekera ebimeri byabo aya nigagocha ritukurigora abalimi korwase county ya Kisii ensemo ya Nyamache bagenderete n'umurubiri bakonyora maigerio bakoragwa n'ikiumbekeri gya KTDA bakobwaterana na Unilever banyora ng'abalimi abange ekemeri gyechae ama rigasa nigorire rike kero kende n'ekisegi kya nyumba onto tali kuigwa mbali kuigwa no mugakoe kero kende chae netakere gotaru gwikiye asenge muyetanire igobia sichae tagukoro terigotorwa nanda nene kere pona sialiru ngojere yarete mechande menene kero pona sialiru osino mugako andoria obeko mongine ensemo osino monginori obeka mugako ensemo igobono ebinte ikorata bire korana kiba abatene ne abachite bakaenda sensembri ya Nyamache kura kwandira bintu bibi korata gisegi kya nyomba na kwigeria bali kiba chikogenda guchibosyo nani saru nyore na twakwana igoro yobugima bwako ngira sensitive ya Kenya ase wigi yentu amurekera ubugima bwako ngire to no CPC yakire lakini ubugima bwanyane bokonga no mwebuli wekara otegwa gore bintu bya CPC na ubugima bwo kumukongera neko twanyarona ase miaka ya magega ojakira mwago chirubere na 11 chimaga kwa wakairuri noti dierweyemo kwagore binte binge kwagora maguteta kwagora mugati kwagora binte binge baka kwairana tokanyorana umuntu ngo tigararenge ne chibese ose change ngo tigaranga ne change ange chisiringe 35 35 shillings oenda na joji nando chitumia bune fe lakini siku hizi ekaro kwa irweri bukwanye bunjiri nigekwera ikirire buna ebinte binge nigo bya mentira sensi to ya Kenya ubugima bwanyande bwo konga tutaragenda asumotimo karo tuguchikwirana tumanye kwirana noyo minto captain 001 tachokwanira igoro ya mangana yenkoyo ntwakonyolia nga mabaganyo Camel Park bakubwaterana negeta seni kya Ndizi TV bakorete rumurubiri umanyekanite buna obwali bwo mugusi abwase nkiyose omuntu nara okobori biasara kontena omuntu oli obekere tu enkoro yenguruwe moyare gusi Elizabeth ko bori yana ndataketo korobotu kino omuntu oli obekere enkoro yenguruwe moyare gusi in fact ngo kora tole tomaye mwali chibu bono igo tibwe boma gasomorobiri yo iga bwo bwali bwo mugusi gento gwenda tokora no kugore ticket ya obeke mabuko oganye chitariki chiri 10 omutenyi no yo igo kabere lituko lirabeli Juma egero ogende ujibambe wende ujiburudishe orera na lituko lichume babegete bya sengencho egasi yakorirwe weekend ngima bono lituko limo to chigosore weekend and ne lituko omutenyi bwo bantu bancha ine obwanja nibo minute nonye no moiboli yogo girlfriend yago mogako go morugi yogo igo kugore ticket yago igo kwenda se M-Pesa ogende lipa na M-Pesa ogende pay bill osabu enter business number obeke 729 1305 729 1305 umanya kogenda sa amount igaiga bono no kubeka chiri 10 onye gutagete ticket ya corporate table ose high table gosobeke elibweyemo ekerotagete VIP osobeke chimia isano ekerotagete guikirana asomorobelio yo litukolia Juma account name omanya kubeka elieta liago arafu tume egere kwenyoleire ticket encherere raisi igoba no manchu murigeria tibweba osetotigwa magega tigatogende elda bosira ngwenyi oyoro morikyo botamba sikyombekeria kya Elders Council of Elders as Elders Council ga somo chobosongo segusi ni gatena no toramo oyi elda bosira ngwenyi Samuel bosira ngwenyi gatena harime himurobero ensaki gatena gachibosyo kromo gotoja mwatu semie mambia mwatu tura kyara inwe mokuboka abandi toja kuboka rate yake igono manchu muriria ndoche na tokwena mukeigo kendra kusanga kerengeri kyawo getume amangana CPC tatwa na yoroche no murobero CPC amatemu na chagete na kyaboro kuroji ngaki bagendete kokeoro koboko enko yaoro koboko sinke matemu abana konya byali ganini tume kengeri kyangu turke gasoma na ndeko tuchkwirana gotoko genda turamurikira amangana yenkoyo kyara abancho bari limpale mwanje tenkoyo anene Semeria Africa Cup of Nations area gendrete asebono ya ikire semi final karwanda te gwetuma na ndo chukuriria nsemo ya gusi shapana nerera se ligi yabantu bari banje tenkoyo Gor Mahia to enda English Premier League karto chukumerana na captain 001 nerende mo Steven atumanya mange kurwase ebiti ibechikosori igo tosuka Ndizi TV ubwansu bw'umugusi.
omokene no karanda ukaribie njira nyagoseta omokene no karanda ukaribie njira nyagoseta kaingucha kainkoronga uraiya Chingigikero cy'umugusi n'umurobirio w'igikoro cy'umugusi uyure n'ikirenga ikigukumanya cimbwe cy'umugusi cinkenco cinsoni amunoboroso w'umunyagitinge yoba komanyi nagiango era abana bamuri bakabekirwa service egesarate cy'umungo mugaka bategesa mugakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansa n'abandi ari nyumba mwanyase ba karansite nero komya bayiseke abaganga abari kunyara barasemeino umuraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ikinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokuriga mange tokwana mange kera togukwanira igoro ije chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kebinto byale na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso tunde baba ngai tenga kiritoke moiwe Muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Ensara Nyarangi Ontita tena batambe Brian Sagini isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichigwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwera chigame cyabo kunyara gusikugu mutu ili Italiane Ndemo Steven ngo ripota rene gatasari Ndizi TV kurwa gaiga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Majumuri kerwende te kusange kerengeri kya garutu akubodi diboli goro ya CPC go samate moya chage tenga kyonyaroche aborokiwa na aboroke na ayo mwiboli no yariganetie igoro ya matemwa ya achage ta CPC kare serikali nta kubekemero video ya bene yogendera kutume kerengeri kya gwetera ase nambe yira siskini yao boy gutubwati asense meri ye mitandao Facebook Ndizi TV News semeri ya YouTube tonyore Ndizi TV News boy go na bogo tume kerengeri kya gwetera ase namba yira siskini yao tueba asense meri yo to tweet abo to tweet @Ndizi TV News igo kaba manaindwe kana tugusuka ke igora kiri kerengeri kya ugontura tane kerengeri kya ugesuke kerengeri kya genda kunya kugituma ase nambe yu gosasensa meri mitandao wane tugusuka ke kero Captain 001 Steven de Microsoft studio ntuna to kwanira amangana yengoyo nyuma tutarenda se meri African Cup of Nations we kometora cha kira katura alimika nka tuma usuka gojibozio kya ntuma de club ya Shabana Nkeroro na Gusii FC Nkeroro na butokora cha kira nka tuma usuka gojibozio ura tenga ye club ya Shabana ye kire kyarura seri go sinka gendrete korende mwanchi muligereria captain ataranya gukwana
tigara tukwani no utoranya tabatari gukwana mbia muno omwanjo mweri kugitasani kyandizi tibia sekonda guturigereri kurwe Ensakia chagitete mambi ebinte binge banarira gotosemi kore nkabu igombia muna sekonda kurigeria Ensakia na Brighton na Sara ose balikuwa nebuna mbia mure mbia rero mbia tole Bon toso asenko yo rata te igoro ya Shabana nkaye ikire ngakirobiriti mirobiri yae ane weekend ye osinga kiarwete kuru ase weekend ye yedete ndocha kane timu ya Shabana milano a National Super League NSL negagendrete ko betainse ase timu aujigendrete ko gosori ase wikira boniga kimene kukiwaita chikosori kianda cha gosori wikira boniga ase timu ya Shabana gendrete gotwara amatoke amaya imebiti au kurende nyora buna wiki eri ende yeteka to bate karo buneke nige timu ya Shabana konyora iko irune timu ya Kisumu All Stars egoria ya Masirige na liesegero kurende egosori bakwate wiki ya eta bitikuria Jumatano ase getikerikia Awendo Green Stadium nige timu ya Shabana yanyara gwetoria urubu bubuli konyora yanyorire timu ya Kisumu All Stars ekanyikore timu ya Mwatate United chigori vera Sirige na liesegero bone kanyara ko bakonye riba asireti bona ko riba ya veni ryo gusuka moto ese bona wikira boniga Shabana bwate chi point 15 na ibere ere namba inye ese timu ya Muranga Seal ebwate chi point 19 ere namba isa jigontore buna ese weekend ye amatike ne tongi ya bwate ko sori timu yonsi yetu alenge no nyemi ya Kenya Premier League kulenda ese weekend ye dotwale chiko sori ya National Super League ese timu ya Shabana FC era tole kimone sense meri ya Kisumu ne timu ya Moroni Youth igontore bune timu ya Shabana ise konya robu yabu na chiri timu chiri gora timu echisato ende yawe nyare gosiri igo Shabana yasukire motu igonto beto kubwatia mangana gwe SFT au korana ki National Super League sense ya Shabana FC era nyare koba tutara ndo kwanire igoro ye timu ye itoye nande ya anka ya CFC na kioro che gosori ya Shabana bamuraba ito ba Shabana twegene tukorwa se county ito ya Kisii nere erase kiminano kia National Super League egendrete gotokora proud gosena into tokumanyikana ngakurugusi ntubwate timu ya Shabana FC na kioro cho bwaki bwabe nkoyo ekero ku analyze orochi basukire kurekera ngo kende gochiase kende oseni go bagendrete kuira na maegana kiane mono kororera bako bagwakwa donda tebna wikira boniga timu ya Shabana ndatebna ya termire ko konya nichizo nichia maega ese chigosori kiana kikira ko gosori gwaseki wikira boniga chigosori Shabana ya gosori ne chigosori kianda ase kiande echo yabwire isano ese kinenye kyatigaire yakire makali chigosori ibere ya siri chigosori ibere ine record irengese ese record irese iligo wikira boniga timu etanga ine chigosori bwete ni sano nemu Shabana ibwete chigosori sano igombiyere into gya kabere Shabana gotemera aseki inyora wikira boniga bwa tiketi kiange bakunyara go train Shabana bate abasori korugusiye ngima baga bande koru Kisumu koru chinse mo cyare yare ndone tiketi kiange ngikatiga tiketi kia Kisii Stadium kigendete korosigu bakonyora ngatiene konya ngosori bare tiketi kia kiende gensema yakimira noroche nare keri cyosori cyabo cyenga kiriko gosori ruwaye cyose kira we sema ya wendeli Migori County igonya banarire kubwana ko banamba top 4 wikira boniga bombate emete esiri bagaliri babwate Nyono ko tena Shabana ise ko bakeo jesara se tikia ku stadium tanga ndikererde tangonyo atora batyotirelia bangi abaranyara ba kwa Shabana omoy ntawote ba in terms of sengo yenda dara tikerorenka ne rasmo nyare ko wese ngenjo nyumege tik digetra ta korosigu osori yare ngana yare gokora buya korindi byo ko kosorika ngote bobu ari mboro roboko mupira nkane ngento ya kabiri nyoro na Shabana ne community team chibe se ko chira geti na mashabiki na batyotere na bagwatane makonyara gochanga kodi ya gosori renka aba teteri bacha vange chibese chiko bwatu geita ngo atire timu opuso mosigo ngona na kitabo cyo gosori yenka mbali konyora gate collection konyora kere gosori wikomo chango ko wikomo chango ko no ni renka ngo mna batiri ko gonya gochore seviti evangelia go ko no ali segeita ko gonyere timu tegura mosigo monene go yabesa kere ko ndekere kemirano batwaro mulembe kere bakwebanga timu nena ntubate ya usiye ko ku CFC nero ngiro anyalo ko je kwanu CFC ndatebe ngati wikira boniga mangana taraba buya asertira chaka buya okolengane season ili anyara gweta nyora bone timu ya CFC ne timu yeto ya kabere korongo rwa gusi ere ya National Super League ne ntunde ya kabere ime ya season ili yaita nyara renge ntangani CFC wikira boniga yosori yabawate yo mweli turuche bachete makari ngete ne timu ya Moroni Youth ose ya timu ya
Muoroni youth banyarite kosori nero bakanda makali chigoli bere asi chigoli bere e wiki ya eta naende mbanda makali chigoli bere asi chigoli bere ne timu ya Asante iko CFC chidrechi yanyorire chinyinge kwenye umisa chire ese ndio wana wikira una boni gakere nkoligereria ase league ya National Super League CFC ere namba 15 kosori chigosori kianda ikabwa ibere chioka ikanda makali chigosori inyi ne gasiri chigosori isatu itali recording ya se timigo CFC ne wante eros y'ebintu bya yabibe buya ninde nyari kubwa kero kubwa na renjero yo kunyara gusuka mutu otabweti ama amwana ngo kongarake bueno tigatus twende kwigasi kemeno na African Cup of Nations kero turujina gusitutaraenda African Cup of Nations asobwango arakwanire goro y'itimu y'icito cya kitaifa timu buna FC Leopards anitumaite mbasiririsha bikiri yabo kegima korwali nsemo ya Mumias oyo nyara ko bakagusiribu mabwaye asenchira etaliko gokia asengenjo ni gakoreretwe unyama oyo nere Isaac Juma timaito se weekend timu cheito cha ingwe ose Gor Mahia njanya tichiko gosori weekend yetwalenge Jumamosi na Jumapili atoke weekend tubate bimenano bya Kenya Premier League FKF Premier League nabayange buna NSL cyasori gatiye wiki cyatimoke weekend yabona cyasori weekend na licho chikoira neza oni sengana wateba ya Isaac Juma telingana ngiya asa amangana yengo yosobo tracing enjo Isaac Juma no motetiri olenga abange ba mu maite we team ya FC Leopards kurinde obo tutukani guseriyo mana liya mogondo ligakora kanyara gusiriyo bugima bwaye na nyora kuna Sara Isaac Juma tali tumu anchiwe timu ya FC Leopards bado nanjite timu ya Harambee Stars twasiriyo mututireri ulewe tumasana sikyo ndole kuba tichiko soli mono sana ndora abarai au babo Raila Amolo Odinga William Ruto bagatoma pole chiago igo ekunkeri gentokia igo nere biasa nya sebi nyora no twajete enkoyo twali ginchinjira chia bene chiko gaya na mangana tali kunyara gusiria magina kurende gentokia kebre me amangana a Kenya Premier League tubati timu ya Gor Mahia FC itukulia igoro usemo isonde mbanyara gotigie omogosori coach liba bwate Mark Harrison olikorwa se timu ya Southampton ni yake ni mekoro bakole contract yese njo igraboniga Gor Mahia tera gosori buya teri top 5 yere gose namba 7 namba 8 imeogo tere kerengo liga Gor Mahia ere namba 5 wigraboniga Gor Mahia ndalito ko ba top 2 kwaro drabono igo management ero chibuya Mark Harrison obura ibwaye bakanyara ko muteneni unatenene tiko bakaleta omo coach ngene na Spears kwaro le Spears anyale ko chenji ono buchenji bwa ko kalira se timu eyo ya Gor Mahia igoto ale ko rabuna Spear yo nyara ko obura ibwa bene na kiara nyale gusuka mutu ekero tugore kira mo kemina ne kia Kenya Premier League chitimu njiro chintindi sara buna FC Leopards troje Gor Mahia chitimu njiro jarenge chintindi kabisa ni kuma chikorana ase round ye njira akora buya kerekero korona kamega umboisi ne detangene Kariobangi Sharks City Stars na chitangene bon ngikure chitimu chitara akora buya buna FC Leopards na so baka chirya mo ikanta na so bunyango gobo Ulinzi Stars ngokora chiaringa buya lakini bona njira akora buya mate enko ya chenchiri sana enko ya bone gatari enko ye rienko arafu roko chitimu cha Kenya Endo ko consistency nchibwati. No materi ko lyomo piro match ngumbu. Onye ko mate Liverpool nentindi. Ni ko mate Man United nentindi. Ndamzo Arsenal yao nentindi. Ndonyewa. Mone tipera ko bamayani. Nende kwanga tero ya ibadai. Eti mwere nentindi so endo ko DNA ye team. Kurende se okora konyora ense ya Kenya ntubwati ndiko ko kubone DNA ye team. Rere team yari ngengia mambi ya chenjiri ya coach, mambi ya chenjiri ya waso nonye batano baruro. Igo team matere nentindi ya turuba ni anyagire konyegera inere shida ya begiri ati na FC Leopards na Ulinzi Stars ne chini yango cyakire no manyingo cya borobo gyase gosori korende kalkole timu ya Tusker no Tusker nero teri buya korende cyose timu cyonsi cyose rite cyosori 15 nemo korende Tusker cyosori 14 igomanya emati cyosori ibere uko ku game in hand cyosori ibere taranyara ko gosori igontore buna ko cyosori nesuke mutu usera asuke maega nande gento gende nkorora singinchu chinga kichito nchiyo oyo mto captain 001 timedio sonde kabishe nkorora ngikyumbeke kya FKF kya Federation of Football of Kenya enchira kyo kora selection onyana saba gosoli mbara swa mashinani banyara kuira bagosoli bali for example ngokora tole chigosoli chi secondary school au mashinani meiga twanyora abana mbiya bagwa kenkoyo lakini kwanyora nga iko bago select
aba basori kurwa chichi tauni baeba gocha mashinani no chi talent chire eso korakwane nkoranga baise gocha na nasi chiskuru echeka roto bwata inter games bachole abaroki wakuru chi counties kwenda yo moyo bameke team iga Kenya toratwale timu enkongkigima abuno korakwane timaze sembiane ngano bwate nengia kurinde bwata nde chinsemo ibere chiaye rora ene FKF kambe ukora umupira ne timu go select osunyara gochora ne timu ko represent Kenya isiko ndega ku experience nabako batindi mwaki mwe ni mbwate experience kinda nyoria go sori ya isiko mora go sori dago sori cyosori ne chuchi nyinge ni mate bunanko ba confident ese go sori ni titi nyara utwara kuoba lakini go sori yurusi umwana ko rwe secondary uso ore league ese tara itabwate competition nyinge na none karomja ubeke national team maiga anare kunarana naba gusori bali ba national team kure yantebe ko ndani team ya nalde gusiri confidence ye taranya ra kunye 01 oroche ntwanya goika andrende national team yaito bono ntoyo no nyina afcon to wika aga twira ne rigororo ono kumanisha lena na tobe national team ege ntonge wenete gokoro na kene kyote baro ne wenete kyombe ya football Kenya Federation na ne babwate chinsagi au kire county ndo bateke mbiya FKF mbuya banyara kubwatira no rusagi rwa Nyanza tigarorete uzirwa kisi county garote kuna ki torere bakosori batatu tosugumere igura ga bari mwaro rese ngo bamure liye yumono FKF ya Busia tororera bakosori ejubaise kubwatirana nenyara gokonye ngo ira one ben FKF ri iguru yoke okora kire gento ko yara ebiyegwe binge bisirenza bona senga chinga kicherire tukwanire igoro ya semi-finals ntimu kichigo chiesalero ngakioroche asikemera kire Africa Cup of Nations kagenda de kyartoro jina gisire ko mari usibado ngano yachagete African Cup of Nations ya isire go ikomo elio ye gosoke gicuri kia yesingenjo nege kombe twanyale tukobwati mono sana gocha limo hase myake ebere na kia kombe kenepi asoro gongoro wa Africa ura tubate se Europe na kombe kenege ko kubuna Euro ko SSM ya South America ko kubuna Copa America asa Africa ubuari bwaito me afone no ora bali me ya Europe bauti se me ya English Premier League na rina ko barra wekira boniga to ikira se semi final chia ege kombe ke African Cup of Nations kolende timu challenge chintindi chabo Nigeria chabo Algeria Ivory Coast Ghana nchiyo kudega ntokia na ile konyo rabanta bange by surprise bange to se by surprise yo kolende ero ndo bate semi final entangani era chikogosori gatike timu ya Burkina Faso era chikogosori ne timu emanyaka ine buna Senegal ose the Lions of Teranga nere timu ya nerende na de mabe ma the Lions of Teranga asenseli ya Cameroon igo eyune gosori tora juto anere mekere buna semi final 1 litko ria mambia Ritkoria mambi ndio twara ekosonera chiko bentindi sana etimu ya Cameroon nabo nyamanya nabo bali abali gani bega kombeke etimu ya Cameroon asaba totally babo bainka baracho chorese igetike ikugera chikwali gani yagosori yayo na the Pharaohs bamependa buna Egypt nyarona wikira boniga etimu ya Egypt nabo bate bikombe vinge bya African Cup of Nations ebikombe bitano na bibere na Cameroon gatenere kwenye buati bate bikombe bitano ubona ngo kwa African Cup of Nations iyo neri bagali yabe no yusuchie final nanyo ri bagali yabe yo komenta ese evenki yabo yebikombe kibaraise ko buye final ko ndenya gosori rach ko bentindi sana gatie timu ya Cameroon na Egypt ese ndio na wikira boniga Cameroon batolere bahati sana mbaranyora timu mpindi ende ko kubuna FIFA ranking na bokonyora ole timu ile usena namba 50 esensengi ma tranyora timu tiritire wocha ga top 20 top 30 ko Africa iko esenge semi final ile babate timu ya Gambia Gambia timu ya ngete timu ya ngoso esenga kientangani in African Cup of Nations iko tali bwa miriri botindi anyore ko group stage su ikiraboniga semi final no tramanya Cameroon ne timu ngostera timu chitimu bora kyatigaire ninya semi final bono kwenda se final chitimu ejibono nambe ya monkirikia konyora na namba ibere na namba fongo nyora pale ebiego sekero ba kongontribone ba kwendaka okonyora ebikombe ebi namba mbipate obuari bwali tangani gwikatwe final esengi me koligereredi kwarolire nje kere korode timu ya Burkina Faso kokosoli enseri ya Burkina Faso mechibuna ya Ouagadougou omochoma no Burkina Faso kiro motale STV rokorire timu ya Egypt ekole kokosoli omechi ya Cairo omechi ya Alexandria esensi ya Egypt obuari bonsambara ro kipena keke nteke tangani yetu ya kabere kariko iro ya kombe keli ngoja keli chiweza chia inyora mamerene yaro siri ne kiombe keligia Confederation of African Football CAF chitimu cheto boto machire chibesa gochioro FIFA ikombe ndikora umupira ke ensengima kombe chire chibesa gochi CAF kwali ne kombe buneke iga chitimu chiri
Oyo kira chibesa gwetero bubuyibwabo kandi no bwali buli bokonyara oteba bragging rights nzo gwetera kombe. Mbe mono manje muri kyara captain 00 sari chinsa cyakire no totabingo tangina sikigori se second ese amamerani aya chitimu nyingi njira twara goli nyingi senga chiri chingia chiro chibata bakia baja chiasokiye goro nyore ngomu yatara unga goli igende gya kabero ikraboniga amekaje na Vincent Abubakar rwa sense ya Cameroon nero tangina ne chigoli sano nemo twatwara toko ekame rwa sense yu ya Cameroon wote chigoli sano rwa sense mo ya chigoso cyare Senegal mana igakwata chigoli ibere ibrafu twatwara Ibrahim Kone Korumali nera akatwara chigoli sato gogoli nchiraba nyingi kunde kurwese Cameroon utwara chigoli sano nemo ne chigoli isano egetekia mbiya mono sana mwanchu muligereria singincho chinga kinebiro abu captain 001 no togotigera amangana yenkoyo ande togotebia abanchi benkoyo mumerane lero litiko lia Jumatano chinsa inye ekere timu ya Burkina Faso egoche gusaliwa nyansi ne timu ya Senegal abo asengo sabera timu ya Senegal asense ntunde ndangana kiguma na soira se kambi yao egoche gusaliwa nyansi ne timu ya Senegal asengenjo ya Sadio Mane magosoli korwa se club kia Liverpool owakera asege kombe kia Europa iguma nchumuligiria tumerana na ndiri tukolia ankyo asomuruli bwensakia na ndi tukumanya yaiga amona yanda mange captain mbia sogocha ya mona na njenda ya nambia mona se Ensakia ko twaliga ni yego kwanda mangani ye chigosori asa bali once team cheno cha soki wa AFCON aba ya kabeire ndo wa AFCON 2023 na bali team cheno chira ro ko baganilia maya njauta kurwaiga mbia mona sokuliga Ndizi TV nje ni wonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita tokoraiga mambia hanene karori tukoria aramisi butambiri kuba lichiko nando nyorena ntogotebina kanya kubwate tariki 11 muboganio Camelbag bakubate na Ndizi TV nigo tuju gutwara ubwali bwomugusi igo inachire ticket ya togotebina muntu ase nsemena bukwe nachire ticket ya 500 na bukwe nachire ticket yeribwe ya mona bukwe nachire ticket ye chiribu 10 igo bwate tariki na Ndizi TV amona Camelbag ye kari tariki 10 nemo mutinyo yoiga umwako yoiga igo uburigerio buya buna botambe kogotebu negentekia nekia negentegia nsu nandi ko kenyora Ndizi TV nero bwansu bomakusi buna botambe litariane Brighton Makori twara burigerio buya bye bye Ndizi TV ubwansu bomakusi Ndizi TV ubwansu bwomugusi Ndizi TV ubwansu bwomugusi nigo bono yakonikirudekerene nego kurengera chibice chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkorbo gusi niji county chitoetanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ikigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbobwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbobwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chi pipe na boigo ni chitap mbabwate chi keyboards
buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwete chi tiles chiria chi kwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenege tesini kenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Umabogani ukamel park Goko Waterna ne television ya Ndizi TV Nikigo korentera umuyigo muritomono Wawariye Wamugusi Chitariki 10 cy'umutenyo kabire umwaka uyo abanyangera banene kuvura nkurvugusi buna man pepe sagero kurubonye koni Rwanda umwikabo muziki mintwe kwasa international nemba target go chemeremo numubugi ubukanigiata kuvura nkurvugusi bikundo ontiri amanyire kimama minkara tagete MC Migi Koronyaramba omochigeto gotoka nyamira mwane manyanga Bago kiabageni goikache chindagira chikegusi niko chiachi kobaroro una chinsaga enderema rinagu obukima bwobori amabera marugano amanyabwari ebusa nechindagira chindi chinyinge babekengero eragere mutu inyore ebyanda boigone esese umuyigoyo nigura chake chinsa ikomi chamargoba na boigo nibwatanye emeyega ya Valentine's Eve Numuntoyo mumugima nechishilinki chimia isano umuyigoyo nobeye maseyemo aseti biao ya Ndizi TV bwate tariki tomocha ubwari bwomugusi New Brighton Apartments niki nyumba chokomenya ichuchiega chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chi nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire guikase chi singi chabo chi balcony ichuchire asukunyrembeo ekerurigireti getunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chiakirera nkinywere chingare na boigo chibekire chi wardrobes chicho ne chibabu chuwisibiria nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu bwigoro kigima ase chinyombe chuchire ni gestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko asichitangi ayatariko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 29 na boigo ni gibwate wifi iyo tari bwakanira chinse 29 ni gabwate ribagarinene asura nyarego paki gari yao chinyombe icho nigo chiri ase highway ya Kisumu busio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti isano na ibere isano ibere yemo ibere isano na isano na ibere gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyomba chekerero asoko menyekerero Obachenu ni goboro bwengencho mono asubagima bwao kurenda asagwetanaine nako yachena buna gokoro bachenu gotwara enyumba ya kebara n'amacha makinonuku nakurinda chindagira kiryokoria na guchiria sebirengo bibwenerete ngokeanie amarwiri ao umerana na Janet